Олох аан бастакы үлэм хамнаһым туох була. Хотоҥҥо торбос көрүүтэ диэбит курдук. Биһиги бэйэбит эйгэбитин, бэйэбит сыһыарыыбытын оҥоруохтаахпыт, бэйэбит культурабытын, бэйэбит өйбүтүн-санаабытын наоборот таска таһаарыахтаахпыт. Онтон була обращайся диэн, тоҕо эмиэ оннук курдук була. Сүнньэ. Сүнньэ эмиэ маннык. Туоһулаһыы, ыйытыһыы, чуолкайдаһыы. Олору биһини билигин Казахстаҥҥа интириэһиргээтилэр. Сайдыы наар куттал кэтэҕэр баар. Драйвер көрөн туран хайдах инник оҥороҕун диэн ыйыталлар сен. Этим диэппин дии. Этим чэ. Үлэлииргэ, айарга, тутарга эйигин туох хамнатарый? Ханаҕынан кыйбаппылахына ылсыбатаан ордук диэбит. Кырдьыксыт киһи ыраах барбат диэн өйдөбүл баар. Асыҥы күҥҥэ эрэл диэн Сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктаныы, баҕарбыккын оҥоруу, көҥүл буолуу ол дьол диэн. Ситиһии төрүөтэ, ситиһии төрдө туохха сытарый? Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Сахавизион IT-компания генеральнай дириэктэрэ, Обращайся диэн ааттаах приложение ааптара Бурсов Петр Васильевич. Петр Васильевич, үтүө киһини. Здорово. Дьэ, бу IT-компания диэтэхпинэ олох ынырык киэҥ эйгэ быһылааҕа, ха? Онуттан хас биирдии бу миэхэ кэлбит, биэриибэр кэлбит ыалдьыттартан бу эбэһээт хантан төрүттээхтэрин, хантан сылдьалларын алдьархай диэн дьон-сэргэ даҕаны билиэн баҕарара буолуо. Онон баһаалыста оннук хаҕылыахха. Хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин? Уус Алдаммын мин. Уус Алдан Мүрү алааһыгар Майаҕас диэн бөһүөлэккэ төрөөбүтүм. Оскуоланы Мэҥэ Хаҥаласка бүтэрбитим. Ийэм Мэҥэ Хаҥалас, аҕам Уус Алдан. Онон Мэҥэ Алдан диир диэххэ диэбит. Икки улуус. Икки улуустаах диэбит. Оҕо сааһыҥ оччоҕо ханна ааспытай? Оҕо сааһым тохсус кылааска Майаҕаска үөрэнэбин. Онтон тохсустан бу эдэр сааһым барыта Мэҥэ Хаҥаласка аастаҕай. Оҕо сылдьан төһө активнай оҕо этигиний? Спорт? Оҕолор оҕолор курдук барытыгар була. Оччотооҕу оҕо барыта сүүрэр-көтөр, ыллыыр-туойар диэбит курдук була. Туох да улахан уратыта суох. Дьон тэҥэ, оҕо тэҥэ. Оҕо тэҥинэн диэбит курдук. Онтон дьэ бу оскуолаттан таххан барыһаам дьэ оҕоҕо эппиэтинэстээх кэм кэлэр дии. Үөрэххэ туттарсыы, дьэ төрөппүттэрбит салайан, дьаһайан ханна эрэ үөрэниэ этигит диэн. Ити идэни эн хайдах холобур үөрэҕи хайдах талбыккыный дуу? Отон идэни таларбар туох була. Хаамай очолорго били хаамай били күүстээх предметтэрбэр диэбит курдук. Нуучча тылын нуучча тылыгар уонна физкультураҕа диэммин бастаан туохха киирбитим. Физкультурное отделение онтон ыалдьаммын практикаҕа баран бараммын ыалдьан хаалбытым. Сэбиргэхтитэ пневмония эбит баҕанаатахха. Тымныы баайыга били сиргэ атаммын. Онтон ол кэнниттэн нуучча тылыгар киирбитим. Дэнник курдук. Оччоҕуна идэҕинэн туох үөрэҕи бүтэрбиккин? Идэбинэн бастаан учуутал, нуучча тылын учуутала, ол кэнниттэн юрист, ол кэнниттэн муниципальнай салалта диир курдук. Үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын ханнык аан бастакы үлэҥчэ инньэ диэххэ бастаан ханнык киһи ылла даҕаны холобур айтишникка кэлбэтэҕин буолуо да ити бу олоҕуҥ үлэлээбит суолун кэрчигин устун айаннаан кэлэн иһиэххэ эрэ бастакы үлэ бастакы үлэм бастакы үлэм туохха үлэлиир буолам заочно көспүтүм заочный заочный бүтэрбитим нуучча онно бастакы үлэм туохха Хорообут бөһүөлэгэр администрация истопнигына үлэлээбит. Олох аан бастакы үлэм хамнаһым туох була. Хотоҥҥо торбос көрүүтэ диэбит курдук. Били ыалдьаммын бастакы сыл үөрэммэтэх. Ол кэмҥэ онно хотоҥҥо үлэлээбитим. Туох торбос көрүүтэ диэбит курдук. Туох сүөһүлэр аһатан, көрөн үчүгэй баайыт. Онно Онно ыраах баай баар тугу илии сирбит. Миэхэ ол кэнниттэн була үөрэхпин бүтэрэн бараммын сүүрүнэ дьон була ыччат лидерэ буолбутум. Администрация үлэлээмин араас кытта хайаатым быһыылаах, дьон тыгар үлэлиэххэ наада диэтим быһыылаах. Ыччат аҕыйах кэмэ, кэмэ буолла. Ыччат лидерэ буолбутум. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһун ыччатын лидеринэн талыллыбытым. Онно саҕаламмыта үлэм-хамнаһым диэбит. Ыччат отделыгар үлэлээбитим, онтон Уус Алдаҥҥа дойдубар ыҥыран ыланнар ыччат управлениетын начальнигынан үлэлээбитим. Нэһилиэк оскуолатын дириэктэринэн үлэлээбитим. Нэһилиэккэ олбуйа баһылыгынаан, баһылыгынаан үлэлээн-хамсаан, онтон кэнники улуус дьаһалтатынан кэлбитим. Улуус дьаһалтатыттан Бу бэйэм нэһилиэк дьаһалталарыгар көмө наада эбит, маннык үлэ-хамнас барыахтаах диэммин бу бэйэм тэрилтэбин тэрийдэм дии. Уонтан тахха буолла. Бу нэһилиэк дьаһалталарыгар, улуус дьаһалталарын исписэлиистэригэр правовой көмөнү оҥорор тэрилтэ диэн үлэлии хамсайдым. Билигин да үлэлии хамсайдыбыт. Ти этэҕин де бу бастаан ыччат халайааччытынан диэн. Холобур да ыччаты түмэр бам. Дьон обычно ник хаална. Ыччат лидерэ диэн. Ыччат лидерэ диэн буолар. Онно ити хартахатына халайааччы хаачыстыбата диэн. Кырылаан үөскээн киирэн барар буоллаҕа дии. Бу кирдик лидер эбит, маны иддиэн хэп эбит, ол иһин киһи хамнаан иһэр дьэ холобур да үрдээн иһэҕин ол нэһилиэккэ туох администрация үлэлиигит онтаххын. Онто бу ханнык бириэмэттэн предпринимательство диэн биһи эмэ кэнники соҕус кэлбит туох буоллаа дии. Урукку өйдөбүлүнэн биһи бу ити эппиккэ дылыттан госструктураларынан үлэлээн хамнаан барыахтаах. Оттон ханнык бириэмэттэн бу бэйэм чааһынай барыахпын сөптүөҥ үлэлээбиккиний? Уонна тоҕо? Тоҕо диэн этэр буоллахха мин туохха үлэлээтэҕим диэн. Улуус дьаһалтатыгар үлэлиирбэр туох диэн тэриллибит оччолорго предпринимательствоны сайыннарыы кииннэрэ тэриллэн барбыта. Мин онно үлэлээбитим. 290 федеральный закон диэн закон о поддержке предпринимательства диэн закон оччолорго таххыбыта. 12 сыллаахха буолаат. Ол кэмҥэ сөп түбэһиннэрэ мин үлэлээн хамсаан бу бизнес эйгэтин кытта ыкса билсиһиим онно саҕаламмыта буолуо дии саныыбын бэйэм. Сөп. Уонна ол онно оччолорго маны бизнес школа диэн баарда. Билин да баара буолуо. Онно атын көрүҥүн. Онно Айталина Соколова диэн кинигэ оһох буолбута. Үчүгэй баайдык үөрэтэр. Айталина Соколова үөрэтэрди. Онно ол үөрэҕэ миэхэ билиҥҥээҥи утуһаллар. Билигин араас араас коучтар, араас ити үөрэхтэр бааллар дии. Кини основатын барытын үөрэппит баһылаах ол иһин. Үөрэтэхтэринэ сразу кини тугун көрөн кэлэбин. Кини эппитин, үөрэппитин көрөн кэлэбин. Уонна онтон олохпор дьүөрэлии тутаммын билэн хамнаһым саҕаланан киирэн барда дии. Уонна ата бэйэм кыра эрдэхпиттэн наар дьоҥҥо көмөлөһөр маныаха санаалаахпын. Көмөлөһөр, көмөлөһөр, көмүскүүр санаалаахпын бэйэм оҕо да сылдьаммын чугас табаарыстарбын көмүскээн диэбит курдук бэйэм тула мунньаан ол иһин үлэм-хамнаһым именно юрист быһыытынан көмүскүүн бу нэһилиэк специалистэрин интэриэстэрин бырааптарын уонна дьоҥҥо көмөлөһөммүн хайдах онтон бэйэм хайыыбын бу кэнники арыйдаҕына маны саарама киэ токуйдуу дии хайдах мин арас үлэм хамнаһым оннук быһалаах дии дьоҥҥо көмөлөһөр дьоҥҥо маннык көмүскүүр аналлаах диэбит Юрист идэтэ диэн эмиэ киэҥ баайа эйгэ дии. Даха киэҥ эйгэ, холобур, ити правовой буоллун, уголовный буоллун, гражданский буоллун, аны элбэх буолар эбит дии. Ити дьону көмүскэһэр. Ону бу юрист буолбут идэҕинэн бу төһө өр кэм үлэлээбиккиний уонна бачааҥҥа үлэлии сылдьаҕын да? Үлэлии дьон билим мен юридическай компания тугу буллам дии. Алаяччыта буллам дии. Бэйэм даҕаны билин даҕаны сокуоннары көрөбүт. Биһин только хайысхабыт муниципальный быраап диэн. Муниципальный быраап диэн эмиэ олох туһунан эйгэ. Холобур бу именно бу бэйэни салайыныы нэһилиэктэр куорат да буоллун холобур муниципальный сокуон диэн бар. 135 Ол ол сокуоҥҥа олоҕорум биһи. Үлэ ханас буолан бар. Онтон ити гражданскай быраап, уголовнай быраап, арбитражнай быраап диэн курдук дии. Судебный исполнительная система ити ити эйгэни кытары бу биһи основной туохпут муниципальный быраабын биир алтыһар буолаат. Кини ол сокуоннарга олоҕуран үлэтин хамнаан биһи хайыбыт. Чохолоро суукка көмүскүүбүт дии эбэтэр былаана быһаарыылары биэрэбит. Ону биһи сүрүн хайысхабыт бу муниципальный быраап. Кини нэһилиэк дьаһалталара, улуус дьаһалталара сокуон ылыналлар. Бэйэни салайыны бэйэтэ бэйэтин дьаһанар сокуоннара диэн уураахтара диэн балар. Устаабын ылынар, туора уураахтар ылар. Ол, ол онтугатын бу российскай закоҥҥа уонна республика законугар сөп түбэһиннэриитин уонна ону кинилэргэ быһаарытын биһи оҥоробут диэххэ билигин уонтан тахха буолла. Ол хайысханы үлэлээбиккит. Ол хайысханы. Билигин да үлэлии тура. Билигин да үлэлии тура. Чэр уонна биир сүрүн хайысхаҥ. Онтон дьэ бу юристан, спортсментан хайдах IT кэлли? IT диэн бу сорох дьон өйдөбүлүнэн билитим барыта биһи компьютеризация диэн өйдүүбүт дии. IT диэтибиттэн мин өйдөбүлбэр IT диэтилэр даҕаны тура ботаниктар эрэ дьарыктаныахтаахтар или айтишник буолла программист дьарыктаныахтаах, айтишник буолла математик, информатик буолуохтаах диэн өйдөбүл дии. Онтон хайдах кэллиҥ бу эйгэҕэ? IT. IT эйгэтэ диэн сөпкө даҕаны. Ити эн эппитин барыта баар буолар. Баар һэ. Ону буолуохтаах, программист буолуохтаах, математик буолуохтаах, технический оттуу буолуохтаах, арифметика оннук маннык барытын суоттуу буолуохтаах. Но IT эйгэтэ сүрдээх киэҥ. Хор технический үлэһиттэр бааллар. Компьютер оҥорооччулар, төлөпүөн оҥорооччулар, дии. Эбэтэр була программное обеспечение оҥорооччулар, код суруйааччылар диэн. Тус туһунан, но IT эйгэ ынырык киэҥ буолар. Онно буллаҕына сөптөөх былааннааһын, сөпкө толкуйдааһын, бу киһи олоҕор бу киһи олоҕун тупсарыы диэн вообще IT технология диэн. Киһи бу эн биһи күннээх олоххо диэн. Ол ону тупсарыы эрэ диэн буолар. Тупсарыы. Биһи кэпсэтэрбитин бу удобнай оҥоробут. Урукку өттүгэр боростуой төлөпүөнүнэн кэпсэтэр буоллахпына билигин атын төлөпүөнүнэн кэпсэтэбит. Видеосвязь баар, аудиосвязь баар, суруйабыт, түгэни эппиэттиибит, түгэни ыытабыт. Хаһан баара урукку өттүгэр холобура камера фотоаппарат, смена фотоаппарат баар буолар бүтэр дии курдук. Ону ол иһин былаан бу эйгэ сүрдээх киэҥ. Онтон былаан IT эйгэтигэр хайдах кэлээбиппит былаана биһиги бу билигин үлэлиир үлэбитин именно автоматизация диэн. Нэһилиэк специалистэрэ, дьоно-сэргэтэ бэйэбит бэйэбит үлэбитин именно бу удобный оҥоро оҥоро бэйэбитигэр көмөлөһөр гына. Аҕыйахта элбэх баҕайы нэһилиэги төлүүлүүбүт, үгүс нэһилиэктэрин төлүүлүүбүт, ону элбэх баҕайы маны запрос кэлэр, элбэх вопростар киирэллэр, ону барытын учуоттуоххун наада, барытын сөпкө эппиэттиэххин наада, бириэмэтигэр эппиэттиэххин наада дии. Ол эрэн тугу эрэ сыыһа этэн бистэххинэ, эбэтэр бириэмэтигэр оҥорботоххуна, онтукан эппиэтинэһэ улахан буолар. Эйиэхэ оҥорботох ол эн эн көмөлөһөр киһиэхэ эн үлэлиир киһиҥ киһигэр эппиэтинэһэ күүстээх ол иһин улахан эппиэтинэстээх ол иһин ону барытын бэрээдэктиэххэ наада, ону сөпкө аттарыахха наада. Ол инниттэн биһиги бу IT эйгэтигэр автоматизация диэн киирбит. Автоматизация диэн киирбит, онтон былаана ол үлэбитин оҥоро сылдьаммыт хайатахпыт үөрэтэн киирэн барбыт. Үөрэтэн киирэн барбыт, икки сыллаата үөрэнэн киирэн барбыппыт күүскэ. Хайдах быһыылаахтык үлэлииллэрий, тоҕо маннык гыналларый. Онтон көрдүбүт, биллибит дии. Киһи үксүн билбэтиттэн хайыр буолар. Билбэтиттэн маннык хайыха дии хойуй. Толлор. Толлор, маннык куттанар, или ону оҥорбот. Ону биллэхинэ оҥорор эбиккин диэбит. Биллибит, оҥорон бардыбыт. Онтон бииртэн биир диэбит курдук. Уонна барыта бу мин бииргэ үлэлиир дьоннорум, кимниин алтыспыт дьоннорум барыта хайдах онно аҕалбыт курдуктар. Аҕалбыт курдуктар уонна билигин билигин оҥордубут диэн толору этиэххэ сөп. Бу биһи билигин обращайся диэн киһи өттүгэр приложение, онтон бу биир өттүгэр баланы цифровой кабинеттар диэн бааллар. Ааттыын көмөлөһөөччү диэн помощник, цифровой кабинет помощник диэн. Бу кини үлэтин-хамнаһын итэппитин курдук бэрээдэктиир, дьиэ бэрээдэктиир, хонтуруоллуур, түргэнник ыытар, аҕыйах кнопканы баттаан баран кини ханныгар отчуотун оҥорон кэбиһэр диэн диэбит. Эбэтэр дьонноругар ыытар. Ол, ол тугун инструменын оҥордубут бии. Бу икки, икки туохтан турар. Ити Петр Васильевич билин тугу кэпсээн эрэр. Обращайся диэн предложениелаахтар баар эбит. Ону бара хачырдынаары биһи тугун таһаарыахпыт, значогун таһаарыахпыт, бара хачырдыныаххытын наада дьаһанныыбын. Бу интириэһинэй баа бэйэтэ приложение буолар. Бу приложение туһунан бу кэпсээн киирэн бардыҥ дии. Ити идеята, идеятын, олох сүрүн идеятын этэр. Ити тоҕо дьон инне подпискаланыахтааҕый, дьон бука барыны хачайдыныахтааҕый? Сүрүн идеята туох буолай? Сүрүн идеята киэҥ, киэҥ уонна улахан сүрүн идеята. Ол автоматизация диэн автоматизация үчүгэйдик оҥоруу, удобнай оҥоруу диэн приложение, сыһыарыы дьон курдук буол. Ну, сүрүн идеята биһиэнэ сахалар биһиэхэ бэйэбитигэр эйгэлээх буолуохтаахпыт. Биһи бэйэбит эйгэбитин оҥостуохтаахпыт. Холобура, холобурдаан этэр буоллахха, ЯКТРУ диэн баар этэй. Билин сабыллан турар. Бары сөбүлүүр. Киһи барыта сөбүлүүр. Улуус киһитэ сөбүлүүр, куорат киһитэ сөбүлүүр. Үлэһиттэр, чиновниктар буолун, бизнестэр буолун, бары компьютерга олорор дьоннор бары, бары сөбүлүүллэр. То бар сонуннары ылаллар, вопростарын ыйыталлар, сүбэ-ама ылаллар. Ким эрэ мөҕөллөр, ким эрэ үөҕэллэр. Этэги эйгэ буолла. Эйгэ дьон дьон алтыспыт биир сиргэ түмсүбүт сирэ этэ буолла. Ол билигин биллэр биричиинэнэн сабыллаалла. Ол иһин бааны ыһыллааллыбыт. Ыһыллан эрэр. Ким эрэ телеграмҥа барар, ким эрэ инстаграмҥа бпн барар, ким эрэ ватсапка группа тэрийэ сатыыр, дьэ ким эрэ бэйэҥ курдук ютубка эйгэ оҥоро сатыыр, ким эрэ ну барыта сөп. Бары бары ыһапка гыналлар. Эн бу ютубка үчүгэй баай бэйэн эйгэҕин оҥороҕун диэн араас өннөрү түмэҕин. Уонна дьон эмиэ көмөлөһөр былаан дьоҥҥо. Онтон ким эрэ телеграмҥа эмиэ тугу эрэ үлэтин хамнаһын оҥоро олорор. Но бары тус-туспа дьиэбит. Тус-туспа дьиэбит. Бары түмсүөхтээх буолуохпут. Биир сиргэ барыта баар буолуохтаах буолар. Биһи аахала бэйэбит эйгэбит диэбит. Ол ол инниттэн боҥордубут биһи. Бу кини атын ити Инстаграм буоллун, Телеграм буоллун, Ютуб буоллун, топ бар инник программное обеспечениелар буоллуннар дии. Ол олор инструменнэрин, олор үчүгэй өрүттэрин барытын биир сиргэ холбоон уонна маны эйгэ оҥораатат, оҥордубут биһиги. Түөрт, түөрт пользователлээх, холобура диэнтэх. Обычный, обычный бу эн мин бизнес Онно кини бэйэтин туохтарын булар. Уонна бу туох былаас, былаас вот, билигин нэһилиэк, нэһилиэк дьаһалталара диэххэ да. Уонна улаана блогердар. Бу блогердар, бу публичный дьоннор, бу маннык эн курдук араас эйгэлэри, сообществолары оҥорор дьон. Ол дьоннор бары биир сиргэ түмсэр механизмнара бааллар. Ол иһин бастаан көрүүгэ киһи өйдөөбөт өрүттэр элбэх курдук буолаллар. Но өйдөөн киирэн баран истэхэ үчүгэй баҕайытык дьоннор отзыв суруйаллар. Ээ, маннык эбит, маннык, манна кэпсиэххэ сөп эбит, манна видео угуохха сөп эбит, манна блогер да буолуохха сөп эбит, манна мин бэйэм бизнеспин тэринэммин атыылаан атыылыахпын сөп эбит, ону өссө хонтуруоллуохпун сөп эбит диэн, уонна өссө кэпсэтиэхпин сөп эбит диэн өйдөбүллэр кэлэллэр. Өйдүүллэр. Уонна булаана сорох боппуруостар маннык киирээччилэр. Өйдөмө паай диэн диэчилэр. Өйдөмө паай. Онон бастаан хайдах эрэ хайыыр түстэ. Ол туһунан наһаа толкуйдуур этим сөп. Тоҕо өйдөммөт Тоҕо өйдөөбөт Онтон киники дьон өйдөөн иһэллэр. Сыыйа баай өйдөөн иһэллэр. Оны биһи хайдах чувствуют. Но уонна маннык эбит. Кини киһи сразу киирэн өйдүүрэ буоллар. Ди өйдүүрэ буоллар. Киирдэ да Инстаграм маны копиялаан Инстаграм оҥорон бистэххинэ бу Инстаграм курдук эбит диир эбитэ буоллар. Кини уникальный буолуо вот. Уникальный уонна биһи бэйэбит баһаахалар өйбүтүн-санаабытын укпут биһиги бу сыарыы буолуо Тоҕо диэтэххэ бу кини биһиги бу кэпсэтиибитин, бу биһиги эрдэ маннык түмсүбүт түмсүүбүтүн оҥорор кыахтаах уонна онно анаан оҥоһуллубут уонна онно анаан үлэлиир кыахтаах уонна инникилээх туох буолар сыһыарыы диэн билин киһи куттаммакка диэн Ну, архитектурно, даже были холобура, архитектурное дело это уже технический вопрос курдук буолаа дии. Кини иһинээҕи үлэтэ-хамнаһа, бу кодтара, бу кини хайдах үлэлиэхтээҕэ, бу холобура ханнык эрэ вкладканы баттаатаххына дуу, кини ханна тиийэн киһиэхэ тиийиэхтээх ити архитектурно ити улахан сыһыарыла бааллар дии. Холобура ВКонтакте бар дии. Фейсбук да буоллун, WhatsApp да буоллун дии. Кини инник курдук суолталаах. Төһө баҕарар кини Россия эйгэтигэр, Россия да эйгэтиттэн атын эйгэҕэ, атын атын государствоҕа, атын сиргэ, холобура, хантан эрэ Казахстантан дуу, хантан эрэ атын дойдуттан да кини туттуон сөп буолар. Туттуон сөп уонна оннук оннук же маннык смысллаах, концепциялаах дии. Оччоҕуна кини бу кыараҕас буолбукка аан дойдуга даҕаны тахсан сөп. Тахсар, тахсар, Тахсар кыахтаах. Тахсар кыахтаах. Изначально оклад, дьиэ тобута оклад тутулпат. Оклада, оклада модульный. Улахан окладтаах кини. Оклатын улахан. Төһө баҕарар уйар, төһө баҕарар сайдар, төһө баҕарар кэҥиир кыахтаах. Уонна икки сүрүн идеята диэн туох буолай? Эмиэ маннык сахалыы өйдүөххэ да диэх баҕарабын. Түгэнинэн туһанан туох була тэҥниибин бэйэм маннык. Ити мин эрэ дьонум да тэҥнииллэр бэйэм командам мин даҕаны маннык санаам маннык. Холобура итэҕэл курдук көрүөххэ итэҕэл курдук көрөбүн. Ити Инстаграм буоллун, атын маннык эйгэлэр кэлэллэр дии. Тас дойдулартан кэлбиттэр буолла. Кинилэр булана бу улахан информационное поле буолла. Дии информационное поле. Аныгы информационное поле. Биһиги бу бэлэмэ оҕо өйбүтү санаабытыгар кини хантан тастан кэлэр. Атын эйгэ кэлэр буолай. Биһи өйбүтү санаабытыгар онтон оҕолорбутугар, онтон сиэннэрбитигэр уонна ол тастан кэлбит культура, тастан кэлбит өй-санаа биһини буккуйуон сөп буолай. Биһиттэн барыахтаах буолай, бэйэбититтэн. Ол эйгэбитин, эйгэбитин биһи бэйэбит оҥоруохтаах буолла. Ини, ини ханаалаахпын мин. Ол иһин бу кини сүрүн сыала-соруга ол. Биһиги бэйэбит эйгэбитин, бэйэбит сыһыарыыбытын оҥоруохтаахпыт, бэйэбит культурабытын, бэйэбит өйбүтүн-санаабытын наоборот таска таһаарыахтаахпыт. Бу эйгэҕитин киэҥ сиргэ таһаарарга хайдах тарҕаныахтаах кини? Бу приложение холобур хайдах тарҕанар кини? Кини киһиттэн киһиэхэ барыахтаах. WhatsApp хайдах кэбитэ дии? Оттон эмискэ биирдэ баар буолан хаалбыт курдук өйдүүһүн. Ону барыахтаах. Кини ону барыахтаах. Атын эйгэҕэ кини ону барыахтаах. Өйдөөбөккө да хаалыахтаах диэбит. Холобура, кини киһи, киһи сөбүлүөхтээх, киһи күннээҕи олоҕор кини көмөлөһөөччү буолуохтаах. Оччоҕуна киһи ылынар буолай. Онтон киниэхэ мэһэйдэһэр былааны. Эн өйдүн, бассаап кэлэн биһиэхэ мэһэйдэспитэ буолла, биһи өйдүөхпүт этэ. Бу хайдах киирэн, ким эрэ күүһүнэн киллэрэн эрэр дуу, дии. Эбэтэр былаас маны туһанын диир дуу, эбэтэр ким эрэ маны хайаан да туттуохтаахын дуу диирэ буоллар, биһи киириэ оҕото бассаап. Ол ата кини биһиэхэ көмөлөһөр буолар. Түргэнник кэпсэтэбит, түргэнник ыытабыт. Ысымыс курдук хуруйбаппыт, хаарска түргэнник кэлэр, видео түргэнник кэлэр. Оннук же курдук барыахтаах кини. Аны маннык дии бу омук приложениелара диэбитчи омуктар тас сиртэн кэбиһэ приложениелар кэлэллэр диэчи аан бастаан кэлбиттэригэр эмиэ муодарҕаап булуохтаахпыт биһи даҕаны мин олор бу билин өйдөөн көрдөхпүнэ эти аан бастаан истэрэ бастаан эрийэн бараммын арааһата биир сыл туһата суох приложение курдук ыппыт буолуохтаах өйдөөбөххө элбэх киһиэхэ элбэх киһиэхэ бу ону бэйэҥ эттин дьэ холобур бастаан арыйбыт киһиэхэ өйдөммөт курдук буолар дьэ Ол иһин бар. Аны буолла урукку үөрэнэн хаалабыт, киһиэхэ инник бар батта. Биир уруккуна хаһа үөрэнэн хаалабыт, уонна онно олоробут. Хаан кэллэҕинэ ити хаһартан эмиэ хайаан киирэн барабыт, өйдөммөт курдук. Онно бу приложениетан мен хачайдаммытым. Төмө бу энин кытта интервью кэлиэмин һин бил үөрэтэн көрөйүм буолла. Кимнээҕи тугун дьарна. Уонна бэйэм ол билбэтэхпинэ хайдах кэпсиэхпиний дьоҥҥо да ол иһин приложениеҕытын хаһан үөрэтэн көрөн бар. Интэриэһинэй баа кип-киэҥ дии санаабытым. Ол блогердар туһунан бэйэлэрэ каналы арысталлар, арыналлар эбит. Уонна онно хэҥээрээччилэр. Холобур, бу мин биэриибин хэҥээрээччилэр бары бииргэ мустуоххайын диэтэхпинэ арынар эбиппин канал. Эдуард Баланов диэн, уонна барыларын ыҥырабын. Барыларын ыҥыра. Онно онно бу биэриилэрбин таһардап, онно ырытабыт, онно тугу эрэ кэпсэтиэхпитин сөп, тугу эрэ Аан, эн аанын диэбит. Мин эн ааҥҥын арыйаҕын уонна ол аанынан киирэн бараннар эн бу бу оҥорор эйгэҕэр бараллар дьон. Уонна бу мин бэйэм бу биэриим ол кэпсэтиинэн оҥоруохпун ити каналга. Аны иккис биири сэҥээрбитим туох этэ? Нэһилиэктэр баалларыттан. Ону бастаан санаабытым, нэһилиэктэр тугун сылдьаллар ити приложениеҕа. Ону холобур нэһилиэк бар, ыалы нэһилиэк. Ону киирэбин, киирээппин кытта киниэхэ подписаться диэн баар эбит. Ону маннык санаатым. Арааһа да бу нэһилиэк дьоно бу бэйэлэрин каналлара. Кинилэр бэйэлэрин канал сообществолара. Холобур маны тиэхиньикэ Уус Алдан Бороҕон бар вот бөһүөлэк. Онно Бороҕоттор бары онно подпискаланаллар. Уонна онно былаас баар, баһылыктар бааллар дии. Нэһилиэк боростой дьон баар, үлэһиттэр бааллар, отчуттар бааллар, тыа хаһаайыстыбата. Онно Атынаа Бар онно хуруйсаллар ба ким инициативалаах инициативатын хуруйар. Ким мөҕөөччү мөҕөр. Барыта бииргэ бар. Ким ханаата этээччи Эбит. Оннук. Ол иһин бу приложение мин сүрүн өйдөбүлүн иннэ диэн санаатым. Адьака туһалаах буолуон сөп. Кырама дьоҥҥо тиэрдэргэ хаддарманык туох курдук. Бары эти этэрин курдук хасыһан бар уустук курдук. Уустук курдук. Аха, маннык бастаан бастаан көрдөх өйдөмөк. Бастаан айтаабытым объявлениелар таххалалар дии. Объявление ба киһи харааза ону хэргии диэр. Бастаан объявлениелар бардылар, онтон кинотеатрдарым афишаларым кэллилэр. Ол хараазы үөрэ иһиттим, афишам кэллэ. Онтон киһиэхэ туох нааданы ба доска объявлений, атыы эргиэн. Онтон оказывается хайысхаларынан бардыбыт. Бизнес туһунан эбит, арнаҕан. Бизнес туһунан атыы-эргиэн туһунан, туора массыына туһунан, бөһүөлэк туһунан. Ну, барыта биир сиргэ баар. Барыта биир сиргэ. Сүрүнэ. Нууччалыыта туох син балар? Это система управления и каналы коммуникации. Казахстаҥҥа баран кэлбитим. Бу экспортный центр тэрийэн илдьибитэ. Бизнес Камелек бара дьибитэ киэргэ биһиги ювелирдар бара дьиппит. Уонча буолан уонна ким хоту тиэн иин буолан сөөлүн сиэнэ Апония Афанасийын буолан бара дьиппит. Онно тиийэн баран кэпсээтэхпит тибиги казахтарга. Онно ити именно система управления уонна канал коммуникации диэн кэпсээтэм нуччалыы. Онно кинилэр ыҥырта өйдөөбүттэр. Уонна олох уникальный эбит диэбиттэр. Потому что кини именно механиката именно инструмена киһи тугу эрэ гыннаҕына онтуотун көрөн көрө олорор постоянно көрө олорор ханна тиийбитин ханна кэлбитин дии ханна даҕаны атын сиргэ тахсыбакка барбакка уонна хонтуруоллуу олорор бизнес өттүттэн эмиэ оннук былаас өттүттэн эмиэ оннук простой пример. Боростуой пример этим. Маны араһаны били былааска обращение оҥорор сайтар бааллар дии. Театрын ааттаабыппын. Элбэхтэр бааллар. Киһи суруйда, дии, холобур киһи суруйда. Мин кырдьаҕаспын, сир ыла иликпин, онно бу былаас ханнык эрэ миниистир дуу, ханнык эрэ улуус баһылыга дуу миэхэ эппиэттээн диэн суруйар буолла. Интернеккэ сиэнигэр дуу кимиэхэ да суруйтарар. Суруйтардым, ыыттым. Уонна мин билбэппин, көрбөппүн. Кини ханна тиийбитин, кимиэхэ тиийбитин, онно туох үлэ бара турарын, дии, хаһан миэхэ ыытыахтаахтарын. Билэбин миэхэ биир ыйынан кэлиэҕэ диэн, ол эппиэтим. Ол эппиэппин күүтэн олоробун биир ый быһа. Киһи, киһи туохтан хайыыр дии. Күү, саамай күүтэриттэн хайыырбат. Маннык наар күүтэриттэн киһи ыксыыр, ыгылыйар, оччоҕуна буолар дии. Онтон манна буоллаҕына биһиэнигэр киһи ыытта, үлэҕэ ыллар диэн көрөр, дии. Тугу үлэлээбиттэрин туоһулаһан ыйытар, мин боппуруоһум ханна тиийдин. Уонна эппиэт ылар, уонна бүтэһигэр бу кини ыйыппыт боппуруоһугар эппиэтин ылар толору. Уонна ылбытын туһунан киниэхэ ол туга кэлэр. Уведомление уведомление кэлэр. Ол иһин маны киһи тугу эрэ ыйыппытын постоянно маннык хайаан олор. Контролга тутан олор. Онтон былаана бу цифровой помощник өттүттэн, былаас туу, бизнес өттүттэн эмиэ көрөн олорор. Бу киһиэхэ хаһан тугу эппиэттээбитин уонна эппиэттии илик эбиппин диэн көрөр. Уонна эппиэттиэхтээхпин диэн өйдүүр. Уонна эппиэттиир. Оччоҕуна булаана бу социальное напряжение аччыктаах буолар. Теоретически этим. Теоретически аччык даҕаны диэххэ Киһи кыыһырбат уже былааска да, киһи кыыһырбат бизнеска. Барыта эппиэттии, ыйыппытыгар эппиэттии олорор булар. Холобур туох чем баабыта. Хочешь узнать, спроси. Ди. Хочешь встретиться, позови ее. Онну курдук буолар. Ол, ол, ол ону киһи манна көрө олорор, удобный, бэйэтигэр удобный. Көрө олорор уонна атын сайтартан уратыта диэн приложение буолла дии. Сайтка булан киирэммин аадырыһын суруйуохпун наада. Дии. Атын Google-га киирэбин дуу, Яндекска киирэбин ону суруйабын. Онтон ону сөптөөх сайтым кэлэр дуу кэлбэт дуу. Ханнык сайтка бараалыкпын сөп дии. Баҕар туора мошенниктар сайтара буолуо, баҕар атын туора сайт буолуо. Ону бараалык булбаппын. Аны буллахпына даҕаны ону онно киирэммин хуруйдахпына даҕаны иккистээн хасын эмиэ онно көрдүөхпүн наада. Дии. Эбэтэр ол биир ыйынан хуруйбутум кэннэ оо онто эппиэт кэлэр эмиэ биир ыйынан онтубун дьэ көрдьөөммүн хаһан эрэ суруйбутум суруйбутум дуу умнубутум кэннэ. Ол суруйбутум өссө аны электроннай почтаба кэлиэхтээх. Оччо мин электроннай почтаба киириэхтээхпин. Электроннай почтабыттан ылыахтаахпын да. Онтон ону ол дьоҥҥо түлүпүөннэрин буламмын картаттан киирэммин ол тэрилтэни көрдьөөммүн аны түлүпүөннэри эрийиэхтээхпин, кыыһырыахтаахпын тоҕо миэхэ эппиэттиир Ол ол үлэ-хамнас барыта бу биһи сыһыарбытыгар кини манна напрямую көрөн олоруохтаах диэн. Ол механиката баар. Именно ол иһин канал коммуникации. Аны буланы биир интэриэһинэй диэн бу цифровой кабинеттер бааллар дии. Бу, дии. Бу цифровой кабинеттер икки ардыларыгар маны кэпсэтиилэрэ эмиэ бар. Удобный. Ол электронный почта деген наата оһох, ити эппитим курдук дии. Туох даҕаны түрпүөн иһин маннык булуута наата оһох, били проезд, два диэн баар дии. Карта, ол иһин наата оһох. Барытын биир сиргэ мен көрө олоробун. Ону удобнай буолар. Киһи биир күннээҕи специалист үлэтэ хайдаа бэчээттиир, тугу эрэ докумуон бэчээттиир. Дии. Ол эмиэ баар биэхэ түргэн. Докумуон бэчээттиир, онтуотун скачивайдыыр, онтуотун ханна эрэ хрании гынар, онтон электронкаҕа киирэр, атын сайтка киирэр. Онно киирэн ол ол суругун онно угар, дии, уонна ол аадырыһын өссө көрдьөөн булар. Э ол аадырыһын буларыгар ханнык эрэ атын 2GIS-ка киирэр. Телефоҥҥа киирэн ол аадырыһын копируйдуур, Ол копируйдан баран, онтон бассаабыга киирэр, онтон бассаабыттан киирэн бэйэтигэр ыытар, онтон ылан ол аадырыһын ылан маны хас хас действиени оҥордо. Бу ити боростуой биир суругу ыытаарыбын. Да? Ол манна улаан биһиэхэ улаана кини ылла, оҥордо, манна же оҥордо, мантан же таһаарда, манна же баттаата, манна же таҕыста, манна же укта, манна же ыытта. Манна же ол каадырыга бар. Даже ханнык тэрилтэ халайааччытыгар ыытарын ол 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 онтугата кытара бар. Ону ол ыыппытым кэннэ аны өссө ол электронный почта хурук уруйааммыт да. Уруйан хуруйамма билбэккин диэн. Тиийдэ дуу, тиийбэтэ дуу, ону көрдүлэр дуу, көрбөтүлэр. Чэ көрдүлэр диэн кэлэр. Көрдүлэр дуу, көрбөтүлэр дуу диэн. Интэһиргээтилэр интэһиргээбэтилэр дуу. Аны кистээн онно мин хуруйарбар онтон хуругум аллараа бараалар дии. Манна улаан оннук буолбатах, мин ыйытыахпын сөп. Хурукпун туттуут дуо диэн. Диэн Иван Иванович сурукпун туттуут дуо диэн. Тоҕо эппиэттээбэккитий диэн. Оччоҕо бу дьоннор мин сурукпун туппуттарын туппатахтарын мин маны көрө олоробун диир. Ол иһин Итинэн кини ол иһин именно маннык дьон дьон бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтиитэ, дьон тэрилтэни кытары кэпсэтиитэ, туоһулаһыыта, ыйытыыта буллаҕа дии. Ол иһин обращайся диэн ааттаах. Маны бастаан оҥорон бараммыт аҕыйах киһи баарыгар туох хайааппыт. Опрос отомуна оонньуу курдук бэйэм ылан муһуруйбутум хасыада диэн туран бараммын дьонтон ыйытыахха эрэ диэммин. Обращайся диэн сахалыы перевода тугуй диэм. Оонньуу курдук. Ким ким бастаабыкка телефонугар хаччы уоппут. Дьэ просто оонньуу. Дьон бэйэ эппиттээбитэ. Комментарий имэ ыйдахтара. Бэйэ ханаҕар эппиттэрэ. Ону уланы туох диэн? Ыйыт ыйыт диэн, ыйытыы, туоһулаһыы диэн. Аны биир биир туоһу эбит. Ата ыйыталаһыы, туоһулаһыы уонна чуолкайдааһын холбоспута буолла. Обращайся диэн. Сахалыы биһи саха тылын наһаа туох баай буолар. Онтон буолна обращайся диэн тоҕо обращайся диэн этэн биһимими. Кэпсээччи диэн. Обращайся диэн маннык контакт диэн бар дии. Контакт диэн бар бары билэппэтэ. Кини основной концепцията тугуй? Дьон контакта бар. Эн контагын. Эн контагын бар. Чтобы быть всегда в контакте, со своим контактами. Дии? Кини смысла оннук. Дьиҥнээх смысла оннук. Онтон дьэ киинэ биллэр, туоҕа биллэр. Улаата атын атын Ну, кини маны сүнньэ диye курдук буолар. Өрүс сүнньэ. Ол контакт буолар. Смысла оннук. Кини үлэтэ хамнаһа наар онно ол наар онно кэлэр. Кини үлэтэ хамнаһа барыта ол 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 сүнньүгэ аҕалар. Онтон ди сөбүлүүр Инстаграм бар дии. Ити Инстаграм туох диэн дии? Моментальная фотография дии. Бастакы тугуна. Бастакы тугуна. Моментальная фотография. Оннук даҕаны кини. Кинилэр сайыннараллар хаартыска үчүгэй буолуохтан. Кыргыттар били туора маска оҥороллор ини. Дии. Ону маннык. Хим биир хаартыскаҕын эбэтэр видеоны таҕын. Сүрүн сыала ол Сүрүн сыала ол бай. Эн бэйэҕин хаартыска эбэтэр видео нөҥүө дьоҥҥо көрдөрүү дии. Дии. Кини смысла оннук концепцията. Фейсбук диэн омуктар киэнэр баар этэй. Кини уолана Фейсбук диэнтэн мой мой профиль диэн. Мин үлэ ханна үлэлиибиний, мин интэриэһим, мин тугум маннык киһибин диэн. Дии. Ол иһин смысла оннук этэй. Основном били маннык деловой оҕус маннык контеннаах этэй. Инье Инстаграмтан атына. Онтон була обращайся диэн. Тоҕо эмиэ оннук курдук була. Сүнньэ. Сүнньэ эмиэ маннык туоһулаһыы, ыйытыһыы, чуолкайдаһыы. Дии. Ону манна хайыылар реклама биэрбэппит дииллэр радиоҕа. Биэриэххэ ол хайаан да биэриэххэ биэриэххэ диэн биэрбиппит биэрэ дьүппүт биирдэ. Биирдэ аҕыйах күн биэрэ дьүппүт. Но этэбин була. И радио истин эрэ диибин. Радио истин диибин. Төһө обращайся диэн тыл төһө бэхтэ Телевизорга истинэ обращайся диэн тыл. Өйдөөн истэн көрөөрүн эрэ. Өйдөөн истээн ынырык элбэх тэйиллэр. Туох бар быраас тугу эрэ кэпсээтэ, хонунуга кэпсээтэ, манна кэлэн обращайся гынаҕыт. Туох эрэ бизнес бэйэтин үлэтин-хамнаһын кэпсээтэ, хайата. Манна биһи ньүөбүтэ манна обращайся гынаҕыт эрийэҕит диирдэ. Вот ону кытта. Блин, обращайся диэн тыл маннык биһи тохпут олохпутун баар була. Киэҥник. Киэҥник сылдьар. Ким бит наар обращайся, обращайся, обращайся. Бары не жиппит. Если что, обращайся. Холобура. Мин маннык YouTube каналларын оҥоробун кэсин. Оны обращайся гына хана баҕара булахана диэн диэбит Мен буланы тугар юридический вопростарга кайбах обращайся, если что, обращайтесь диэбит. Или ыйытаар. Наайдахына ыйытаар диэбит. Ол обращайся диэбит. Ону кини сүнньэ обращайся, ол иһин обращайся. Интириэһини интириэһини баат тукуйдаабыккыт Атыман диринник көрдөххө. Оннук оннук диэн кини смысла оннук аатын смысла. Мин эмиэ аан бастаан көрөн баран аатыгар иҥнибитим ээ. Обращай Элбэх киһини. Наһаа простой курдук бастатан турар дии. Тоҕо маннык обращайся, ну простой баа курдук дии. А так эти дириҥ баады киирдэххэ бэйэҕин да бу анализтаан көрдөххө чыбыт киэҥ баады бар. Бу че үчүгэй баа холобурдарын оҥордуҥ дии. Атын тас эйгэ приложениеларын кытта. Үчүгэй баа да холобурдаатын дии кирдик. Инстаграм кирдик хаартыска эти. Бэйэҕин үчүгдүк түһэрэмэ көрдөр дии курдук буолла. Уонна улахан туга да контакт кирдик контакка бааргын. Фейсбук хобби. Эн буолла ыйытык. Ити Инстаграм иин курдук өтүөр өсү биэрэтэр булаха ыйытааччылар. Инстаграм курдук оҥоро хайан дииллэр дьоннор. Особенно маны кыргыттар биэхэ диэкит. Инстаграм курдук буолма. Инстаграмҥа оннук, Инстаграмҥа маннык Инстаграм. Кини тукатын була концепцията. Кини концепцията атын буолла дии. Кини вообще ити олох атын эйгэ, атын итэҕэл, атын өй-санаа буолла дии. Ити буланы түннүк курдук була. Биһиэхэ түннүк курдук ээ. Биһи ыраах олоруох буолай, хахала. Тыйыс дойдуга олоробут. Дии. Биһи кинилэр курдук бараммыт батапаатанны өсөлөөппүт, муораҕа күн аайы дьыбаппыт. Дии. Күн аайы маннык биһи этэ кыраһыабай олоҕу олох курдук. Биһиги такой кинилэр олохто биһи кыраһыабай олох курдук буолла. Биһи ханаабыт. Потому что там туох наар сылаас. Дии. Биһи улахан тоҥон олоруу барыта туман туман быһыар минус минус биэһин биэс кырааска дьиэм таһыгар олороммун түрүпүөн арыйан көрбүтүм онно атын олох буолар батапаат дии үчүгэй баҕайы барыта күп-күөх иин ол иһин кини атын эйгэ биһи өйбүтүгэр санаабытыгар уонна дууһабытыгар баар сайыммыт сайыны токуйдуу биһи хаама үчүгэй кэммит ол ол ханаабыт ханаабытыгар киирэбит ол иһин кини хайдар ол иһин кини түргэнник бу эдэр дьоҥҥо дии киирэр Манна была кинилэр бу это окно в другой мир диye курдук. Другой мин мин мечтайдыр олохпор олохпун көрөбүн. Время Инстаграма никто и никогда другой Инстаграм не сделаете. Потому что это другой мир. Хатыламмат. Хатыламмат. Онто бу обращайсың идеята кимиэни? Идеята мен бэйэм киэн толору. Бэйэҥ идея. Ровно бачаларга. Холобур, ити момены үчүгэй кэпсээри хаһан баҕар идеяттан хаҕалынар дии. Бастаан. Ити идеята хайдах кэлбитэр кэлбитэй? Тугу токкуйдаан инник кэлбитэй? Ити эппитин курдук бастаан маннык үлэбитин хамнаспытын оптимизациялыыр канал диэн буолла. Ону ханаа киирдэ. Онтон наар токуйдубун, наар манна ханыыбын. Үлэ хайысхата уларыйда уларыйан иһэр. Владивосток куоракка барбытым. Владивосток куоракка гостиница аатаммын токуйдаабытым дьэ обращайся. Дьэ, бастаан ханыйбын. Тоҕо ВКонтакте диэн буолла диэн токуйдуу булан. Тоҕо Тоҕо ол Фейсбук диэ тоҕо Инстаграм онтон Гуглун көрөбүн ааҕабын диэн былай кини смыслларын өйдүөтүм эйгэтин өйдүөтүм онтон былааны хайыы булам дии обращайся диэн дигинэн маны кэллэ бастаан обращение граждан диэн баар обращение граждан Наһаа туох тема буолла тем более баһылыктары төлөйүүбүн, дьоннор обращение ыыталлар, онно биһиттэн ыыталлар. Оны дьэ ол обращение граждан диэн тугун оҥоро сатаатыбыт бастаан. Эп ол иһин буолан обращайся диэҥҥэ бардыбыт. Аан бастаан простой бэсиит оннук этэ. Просто эн администрациялар бааллар этэ, юристар бааллар этэ, уонна бухгалтердар бааллар этэ. Онно эн обращение оруйа. Ну, обращение уруйан баранын ону хоруйдум, аны просто эти урукку кэпсээбит сайтарын курдук ыытан эрэ кэбиһэр этэ. Дии, уонна эмиэ ыйыыга кэтэһэн олорор этэ. Онтон буланы иник сыыйа сайдан иһэр былай. Тоҕо оннук буолар? Оннук буолуохтаах. То маны кини маннык киэҥ буолуохтаах өйдөбүлэ диэн ол обращайсынан хаалла. Обращайсынан хаалла уонна кини концепцията бу дьэ бу билигин бу улахан архитектура буолан таххарыгар ол именно бу биһи ити дьэ кэпсээппит дьэ кэллэхпит. А так изначально биһи ол обращайся концепцията ону буолуохтаах син вот Онтон была логотиба бар дии. Логотибын эмиэ онно гостиница олороммун уруһуйдаабытым. Ручкана. Бэйэҥ. Ону я буквально бастаан Оо, я буквально холбуохтаабытым. Онтон холбуулуоммун маны биир уолум баарын биир уолум этэр буолан наһаа я курдук буолбат Яндекс баар дьэ хайдах ол дьону үтүктүү курдук буолбут диэн орин олоттуу ону отон маны эгитэн истибит эгитэн истибит маны эгитэ олороммун маны русскан олороммун эгитэр булан маны эгиппиппитим ити автобустар ойоҕосторо көрөөччүн хахалы итэҕэллэрэ Күн. Маннык баар бата. Кыһыл автобустарга билигин. Маннык. Өйдөөтүм. Ити буланы туох знагы диэн аны киирдэ. Ону ону хасыһан киирэн бут. Биһи ити буланы олох олох тыыныыта хайдыыта вселенная диэн эбит. Күн. Күн эргиирэ, олох маннык төрөөһүнэ, киһи улаатааһына. Даже батахпаабыт. Өйдөөх көрөн батаамын маннык маннык инник барар. Үүнэр. Туох барыта инник хайдар кэҥиир. Ол иһин мааны онно майгынатаммыт ол саҕаланааһын. Онтон ровно туох сымымшик кыспыт Бурятия бараа дьон туоҕабыт мас баабыт. Ортотунан эрбэммит. Оо, си мас эмиэ маннык буолаатар. Миэхэ кини маннык ыстакааммар аллараа уурар тоҕо хаалла дии. Мин аны ылан билин да остуолбар талисман курдук уурааччы на көрөбүн. Кини олох ол иһин булана обращайся билин простой была. Простой диэн в том смысле, что саҥа саҥа туох буолай. Аҕыйах дьэ тыһыынчанан киһи баар билин. Уонча тыһыынча киһи баар, но киниһин биир саҥа буолла. Ол ВКонтакте ду Инстаграм ду Фейсбук ду кыайан тура кыах но кини улаатыахтаах. Ити, ити, итинник курдук киһиттэн киһиэхэ, тэрилтэттэн тэрилтэҕэ, дьонтон дьоҥҥо, дойдуттан дойдуга. Дии. Олору биһини билигин Казахстаҥҥа интириэһиргээтилэр. Хабаровскай Хабаровскай бу правительствотын даже дьонноро таккаадьыбыттара. Иркутскай областан таккаадьыбыттара. Бу президент программатыгар үөрэммит туохтар бааллар эбит. Выпускниктар. Президентская программа диэн управляющие кадры диэн туора программа баар эбит. Үллээбит эбит. 14 сылтан дуу, 12 сылтан дуу. Ол ону үөрэммит выпускниктар бааллар. Олор били Россия телеграм-каналыгар суруйбуттар этэ. Ол онно ааҕаннар бэйэлэрэ таххыбыттар. Ону маны көрсө дьүтүн видеосвязь диэн баар дии. Кыыс через көрсө дьиппит. Онно ол уолтан интириэгээбиттэрэ. Уонна өйдөөбүттэр. Управленецтар была барыта. Чиновниктар, бизнесменнэр, анаан үөрэммит уолаттар. Өттүн тирэгээбиттэрэ Москваттан бааллар этэ уонна бу ынырык улахан суолталаах ынырык киэҥ киэҥ смысллаах уонна именно технически механически ынырык үчүгэйдик оҥорбукка диэбит. Араас кыта билбэт киһи билбэт билбэт буолаҥыт билбэт киһи киэҥ улахан оҥорор диэбитэ биир киһи. Вот биһи ону буолбатах биһи билэ билэ билэбит буолар туох туох маннык ханна барыахтааҕын кини туох туох смысллаах буолуон сөбүн уонна кини хайдах хайдыахтааҕын примерно билэбит. Уонна онно талаһар булаханы оҥоруохтаах. Ол сен IT продукт оҥороргор ити айтишниктар бааллар диэх олора. Хахалар ынырык талааннаах уолаттар бааллар, кыргыттар бааллар. Бу биир республикабытыгар условия тэриллэр. Тэриллибэт буолбатах, биһиэхэ тэриллэр кырдьык. Условия тэриллэр. Именно условия. Дьиэ баар, офис баар, компьютер баар, интернет баар. Дьэ, хаччынан көмө баар, информационная поддержка баар. Онтон дальше эн бэйэм билиэхтээххин. Онно буланы туох эбит? IT оҥорор буоллаххына эн конечный результатын көрөн бараҥҥын биирдэ маны оҥоруохтааххын эбит. Мин честно этэбин, биһи ону ол конечный результатын көрбөккө эрэ аҕалаабыппыт. Но, но маннык сайдан иһэр буолаат. Сайдан иһэн күн аайы билигин, күн аайы билигин, күн аайы ону ол ону өйдөөтүбүт ол ол эн примерно хайдах буолуохтааҕын биллэххинэ эн билигин манна оҥорон, акылааккын уураҕын. Ол ону оҥороргор бу даже бу программистар маннык туохтара бар. MVP версия диэн бар. Минимально жизнеспособный продукт. Ону биһиги улаана туохха таһаарбыт. 4 июля бу ааспыт сылга үбүк кыллах. Ону хонуннар таххаллар да, дии ол нэһилиэкте били самый жизнеспособный простой приложение. Ону улаан Уус Алдаҥҥа туох буолбут оонньуулар буолбуттар дии. Хахайын норуоттарын оонньуулара. Ону ол дьон сэргэ көрдүн диэммин. Бэйэм тиэмим аны видео устастым. Блогер була ыстым Устабын, күрэхтэһиилэри көстөбүн. Маны спортсменнартан интервью ылабын, аһыы сылдьалларын устабын, уонна материал оҥорорун дьон приложение таһааран. Дьон бары көрбүтэ анна. Үс тыһыынча киһи курдук хачайдааннар республикаҕа комментарийдаабыттар. Үчүгэй баайы күрэхтэһии буолла. Хадыр бэйэм дойдубар маннык бэйэм санаабыттан ким да миэхэ эппэтэх була. Ону гын, ону тем более ону барыта аккредитованный эрдэ аккредитация диэн бараан буолла. Биһи ону ол время хаҥарды таххабыт буолла. Ол иһин бэйэбит ол маннык иһиттэн көрдүүбүт диэххэ дуу. Ол иһин интэриэһинэй быһалаата. YouTube каналга бааллар ол устуутуктарбыт. Иван Белорусскай кэссиппит, спортсменнар аһыы, утуйа сыталларын, күрэхтэһии буола туралларын, культурнай программаларын, все YouTube каналга эмиэ бааллар. Бу ити государственнай госструктуралар тэрилтэлэр бука барыта киириэн наада буоллаҕа олох барыта дьэ Мен анаҕа киириэхтэрэ дьаһаным. Бука бары. Олох олох бэйэтэ анны тиэрдиэҕэ тиэрдиэҕэ ирдэбил туруоруо. Онно кини хайда киириэхтээх дии. Дьон киллэрэр была. Кинилэри. Дьон, дьон. Дьон киллэр. Дьон баар сиригэр былаас киирэр, дьон баар сиригэр бизнес киирэр. Дии. Эйгэ диэн эйгэ ол эйгэҕэ бара киирэн буолар. Аны дьиби баҕай маннык биһиги хас бидди киһити этэҕин де бу манна хачардыга босхо вот эти. Москва, конечно. Обычный. Обычный. Онно любой төлөпүөҥҥэ хачардынар эбит кини. Улахан тугулбат эбит. Миэстэни ылбат баһылаах. Нормальный. Просто бады киирэр. Просто бады киирэр эбите. Онно дьон упсыына маннык итинник подпискаланан испэт, хачарданан испэт тоҕо бу нар хаҥаттан адьака толлор. Ону толлор туохтаах. Ону буолуохтаах да булай. Барьердаах. Хин бир оннук бар булай. Ди. Ону баа буолуохтаах тем более боболлор да. Соколунан бобуллан турар дии. Ити Инстаграм ити туох ди. Билигин WhatsApp бобулунна ди. Государственный муниципальный служащийдерге. WhatsApp, Telegram, WeChat деген иностранный мессенджердер бобулунулар билин. Үлэлэри хамнастарын топ буолаллар индик. Итинник иин туохтар били хайыылар булай. Уонна бу биһи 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 сахалар оҥордулар дуо диэн эмиэ вопрос биэрээччилэр. Дии ол иһин бу дьиҥэ мин олох публичный киһи буолбатахпын. Бу уонтан тахха үлэлээн кэллибин. Хаһан даҕаны дьэ биирдэ туора маннык информация хаһыакка тахпыта буолуо. Только хаһан даҕаны маннык обычно не баачыбата били. Дьэ маннык блог оҥосто оҥостой инстаграмҥа контакт мин маннык үлэлээтим. Оннук көмөнү оҥордум. Дьэ маннык публичный публичный аха били үлэ хамнас ыыттым диэн били маннык дьонно кэпсииллэр дии. Ол эмиэ наада буолла. Дьиҥинэн наада эһэп. Киһи бэйэтин үлэтин хамнаһын кэпсиэхтээх хайыах. Ну быыбар буолла. Мин кэпсиэхпин баҕарабын, ким эрэ баҕарбат. Мин баҕарбаппын этэ. Мин бэйэм бэйэбэр чисто үлэлии үлэлии олордоҕум дии. Ол иһин булан бу маннык быйын кытта кэпсэтэрбэр хайдара туох туох барьердара ааһа дьон диэххэ. Хайдара границаны тахсы диэбит. Ити куттал ба публичный такааһын диэн бар дии. Куттал барьерда ба. Ону мин ханыахпар сайдыы наар куттал кэтэҕэр бар. Бу дьон сэргэбит билин бу экран нөҥүө көрөөччүлэримэ билиэхтэрин наада. Ити куттал кэтэҕэр наар сайдыы бар. Сөпкө да. Ити эн ипкар диэтир Хим бир киһи маны бастаан толлор, саҥаттан толлор наар. Хаҥаттан толлор. Хаҥа кэллэ бу. Тем более хачайдаан киһи көрөр була. Табаарыһа хачайдаабытын көрөн өйдөөбөт. Хай бу туй туй диир була. Ман туугунам диэн манна. Миэхэ бу туга аҕалар диэн өйдөбүлгэ кэлэр була. Ол иһин булана бу маннык бытааннык кини хайыр. Бытааннык. Уонна биир өттүнэн итини бытааннык уонна ну хачайдаабыт киһи, туһаммыт киһи сөбүлүүр буолан иһин би хачайдааһын бара турар. Дьоннор туһанан киирэн бараллар дии. Өскөтүн кини була маннык күүгэн курдук хонумсахтанан дуу, хайаан дуу, оо, хахалар оҥоппут, ураа диэн бары киирбит буолар. Киирэн бары бэппа киирэ булай, өйдөөбөккө киирэбит. Уонна оччоҕо уостан хаалан сөп. Дии саныыбын мин. Кини булан маннык иҥэн, сөҥөн барыахтаах булай. Хас биирдии киһиэхэ киириэхтээх, биэс киһиттэн биир киһитэ өйдүөхтээх. Үчүгэй эбит диэхтээх уонна киниэхэ атын киһиэхэ диэхтээх буолар. Премьер бэйэтин премьеринэн мин дьыалабын быһаардым. Тугу эрэ атластым диэ. Тугу эрэ справкабын быһаардым. Кол күнээҕи олох олох күнээҕи олох вопростарын нэһилиэктэ билин быһаара олороллор. Диэ. Минус биэһин кыраас тымныыга холор. Симини справканы ханна эрэ көдьөөбүттэрин администрациялар хоруйдулар. Администрация специалист баатыгын түргэн бааты справканы оҥормо киниэхэ ыытта кини ылан ылан антах ыытан Холор студеннар общежитие киирэллэр эмиэ. Ону сүдү быһабыттара дии. Манна оҕолор ыланнар хачайдалтылар, уонна администрациялар ылан хоруйан биһэл. Выписката ыытын, семейная справката ыытын, уонна о том, что я проживаю в этом населенном пункте диэн справка. Ол общага спокойно киирэ хаалла диэн. Онтон тас дойдуга таһаарарга хайдах тахсыахтааҕый тас дойдуга кини? Тас да үлэ барыахтаах, хайдах көрөҕүт эһиги? Хайдах тахсыахтаах? Россия үрдүнэн диэххэ, Россияҕа 170 мөлүйүөн киһи олорор. Биһи билин эппин курдук Чита, Бурятия, Иркутская область, Хабаровскай уонна Владивосток. Дальний Восток. Дальний Восток көрөн олоробут. Уже Дальний Восток, Владивостокка уже партнер буллубут, ди. Уонна кини булана туох Владивосток эбэтэр Приморскай край эйгэтэ буолар. Хабаровскай край эйгэтин курдук кини маны эрдэ антах киэн сообщество буолар эмиэ. Ди. Бу Хабаровскайдар ону түмсэллэр эмиэ үлэлээн-хамсаан киирэн бараллар. Бу биһи оруону бу биһи сахалар биир биир буолбут. Онтон ол холбоһон холбоһон баран кини иһин бир маны дьэ барыта маны холбоһаалар. Бир контакт Инстаграм курдук буолаалар. Уопсай маннык лента баар буолар, уопсай информация баар буолар. Уже маннык мин киһи бэйэтэ подпискаланан көрөр буолар булааччы. Мин ханна эрэ бүрээт блогерын көрүөхпүн баҕардахпына дии ким эрэ Сесек Дамбаева диэн бараммын баттыыбын кини мин ханна эрэ миэхэ тахан кэлэр. Оннук кини оннук хайдар булай. Эбэтэр Москваттан холобура условно условно пока ох конечно дии ханнык эрэ ырыаһыт Газманов тиэхэ арай Газманов обращайся скачать диир уонна бэйэтэ блог арыйар. Онтон миэхэ манна лентаҕа кини тахан кэлэр. Ханнык эрэ балаһыанньа дии. Оччону кини подпискаланна. Оччо оччону кини оннук итинник тардыһан кэҥиэхтээх. Технически. Кини инник кэҥиир. Любой киэбиһиэхэ эмиэ оннук кэллэҕэ дии. Инстаграм, ВКонтакте итинник курдук туохтар даже WhatsApp оннук кэллэҕэ дии. Сахалар бу IT эйгэтигэр оттон олох кистээбэххэ эттэхпитинэ, киэн тутта эттэхпитинэ бу индрайвер аан дойдуга таһаарда дии таһымы. Кып-кыра иһиттэн бу 300 500 тыһыынча хабаар иһиттэн дин аан дойду таһымыгар таҕыстыбыт дии. Эмиэ приложениенан. Оннук индрайвер. Эмиэ приложениенан. Приложение. Эмиэ IT продукт. Аны бэйэҥ туох чаһан чээчи? Арсен Томский туһунан да болдун. Арсен Арсен Томский диэн улуу киһи буолай. Просто диэтэх. Это улуу улуу диэн улуу киһи буолуо. Но кини билин биһиэхэ бу сахаларга биһис киэн туттар киһи буолар. Киэн туттар. Хайдар кини сирэйинэн атын омуктарга кытары тэҥҥэ туруо буолар. Кини кини маннык обраһынан диэхэ да. Мин атын омугу кытары тыа бары кэпсиэхпин. Москваҕа дьоммун индрайверынан массыына заказтаан айаннаан иһэбин. Бу саха уола оҥорбута диибин. Оччо мин мин онон киэн туттабын диэбин да. Холобура дии. Казахстаҥҥа сылдьабын массыына заказтаан барабын. Ити өттүнэн кини туох булай? Биһиэхэ бу бу IT эйгэтигэр үлэлээччилэргэ, саха эдэр ыччатыгар пример булай. Кини уже биир историябытыгар Саха эрэ историялар точно хаалбыт улахан тугунан уже бэйэтин кыһыл көмүс туох да диэбитин иһин туох да диэбитин иһин кини тугу да хаҥаммытын иһин кини туох барбытын да иһин дуу якутыр уну саппытын да иһин буолбутун да иһин кини иһин биир кини иһин биир туох киһи буолла бэйэтин кыһыл көмүс уунар да кини ким да бу ближайший сылларга ким да кини умнуо Уонна син биир премьер оҥосту. Кэнники ким эрэ эмиэ кини курдук таһымыгар таҕыстаҕына, дии, кини кини син биир бастакы буолар. Он первый диэххэ да. Үчүгэй батах. Мин анны ханым, мин анны ханым холобура. Үчүгэй дии. Олох үчүгэй буолар. Граница суох диэн көрдөрдө. Граница суох диэн көрдөрдө. Киһи тугу баар, ханнык баар таһымҥа тиийэн хэпэбит диэн көрдөрдө. Оннук. Нэһилиэктэн буоллун, бөһүөлэктэн буолуоххайын, куораттан буолун, хантан баар. Оннук. Туох биэрдэй? Ханаа биэрдэй. Ханаа мин мин бу хахабын мин хаха хаха уола би хахалан купатта. Сосед Баня уола Үдүгэр киирбит сосед Баня уола Москва диэбит биһими ылыахпытын надо. Дии. Даайыстаах кыыстара куоракка дии туттуу биһими туттуохпутун биһи була. О ханаа па була би. Арсен оҥо була биһими оҥоробут диир була. О ханаа ми биһи киирэ. Биһи билин Арсен диэбиккэ туох оҥордуда. Дьэ кэпсиим. Хаһан тахара буола бу передача? Таһаарыах бу күннэргэ. Бу күннэргэ. Бу күннэргэ. Кулун тутар бүтүөн иннинэ тахара. Кулун тутар бүтэһигэр туох таһаарабыз би? Хаҥа туох? Инник. Эми предложение. Такси. Такси. Таһаарабыз би. Ааттаах ту? Ааттаах. Ким диэн? Мой радиус диэн. Биһи бастакынан биллибит да. Иһи ол аҕам бастакынан Биһи көрөөччүлэрбит эмиэ бастакынан биллэр да. Оннук аҕам бастакынан биллибит. Биһи бу оҥорон бүтэрэн эрэбит. Оттон бу бүтэһик последний Ото кыратык хэгэтэн кэпсиэххин сөп бу туох атыннааҕый тугунан ордук буолуон сөбүй дуу? Сигэтэн кэпсиэхпин сөп. Туох була? Индрайвер кини международный. Дьоҥҥо дьоҥҥо быһаарайым дии. Дьоҥҥо эйгэ быһааран биэр. Индрайвер международный компания. Дии. Кини международный приложение. Международный диэн ота аан дойду барыта аан дойду ынырык улахан баай. Ынырык киэҥ Ынырык крутой. Просто диэтэҕэ Индрайвер индрайвер көрөн туран хайдах иник оҥороҕун диэн. ыйыталлар сен ыйытыктан эн хайда ини оҥороҕут хананаҥаты диэх. Но маннык була. Бастан туран туох туох хабартыгар икки бар буолуохтаах, эбэтэр үс бар буолуохтаах. Дии. Продуктовый маҕаһыын баар була, иккис продуктовый маҕаһыын баар була дии. Кинотеатр, хас кинотеатрдаахпыт? Дии. Ону кудук була. Иккис эмиэ баар буолуохтаах була. Бар буолун эмэ. Бэйэбит бэйэбит киэнэ баар буолун. Ити ити биирэ. Иккиһинэн булана биһи юристарбыт булай. Дии. Юристарбыт биһи. Мин үлэһиттэрим барыта юристар, мин бэйэм юристпын. Сокуону көрөн олоробут. Такси закона киирдэ. Такси закона диэн оҕото бу агрегатордар, таксины маннык дьоҥҥо услуганы оҥорор диспетчерскэйдэр, даже ыыта сылдьар таксистарга атын ирдэбиллэр киирдилэр. Ол ирдэбиллэр сорох өттүгэр туохтар кытаанахтар. Ол иһин былаана биһиэхэ не факт, но есть теоретически даҕаны уонна сокуон да хараҕынан көрдөххө биһи билигин бу билигин туругунан көрдөххө ханнык эрэ бириэмэҕэ арай суох буолааллар диэххэ. Индрайвер диэбэппин мин. Арай биһиэхэ такси ханнык да сулууспата суох буолаал. Суох хаса да уһуктан кэлбит суох. Оннук олохпутун барыта буола турарбыттан. Уһуктан кэлбит бараман кэлимэн дьиэҕитигэр олорон дьиил. Ол курдук буолар. Хаса да турбут суох. Очону булана очону ханна барабыт? Эмиэ хахала. Ханна барабыт? Мин оҕобун дьиэхпин наада, үлэбэр түгэнин тиийиэхпин наада, ыраахтан кэлиэхпин наада. Ханнык ханнык хайдах гынабый? Гынабытый? Дии бассаапка хоруйабын. Бассаапка билин да бааллар дии. Независимый водитель диэн. Телеграмҥа хоруйабын. Киинник көрдөххө парашют бэлэмнээн баран бэлэмнээн кэһиэххэйин диэтии. Оннук. Оннук оннук ханаат. Баар буолуохтаах баар буолун. Биһи бэйэбитигэр хахалар. Төһөлөөх элбэх хаха уолтар үлэлии дьаллар ол. Дии. Алҕас бары да бардыннар биһи баар буолуохпут. Баар буолан хаалар. Да, бэйэбит киэнэ баар буолуохтаах. Биһиэнэ бэйэбит киэнэ. Короче, Бурса Бека баар буолуохтаах. Манна Студгородокко олорор Бурса Бека баар буолуохтаах дии. Миитин ыйтыахтаахтар. Бека тоҕо үлэлээбэтэй? Тоҕо тоҕо сыанаҕын ыраттын диэхтэхтэ булай. Мин ону эппиэттиэхтээх буолам. Дии, оччо мин хаха киириэмэ көмүскэллээх буолабыла. Бараммын ыйытыам. Кини киниттэн кини эппиэттиэҕэ диэн дии. Ол эппиэтинэһи биһи ылынаммыт оҥорор буолахпыт. Эп. Үсүһүнэн булаана кини атын. Логически, технически дии атын. Но интуитивно майгыныыр. Кини ата обычно киһи сакаастыыр была. Эн сакааһын таккар, хоппорго сакаас кэллэр, эмиэ ылар. Но кини смысла, логиката, кини техническэйэ уонна бэйэтэ маны уникальностаах буолар. Кыраты сэгэтэн этэр буоллахпына, где-то муус устар ыйын бастакы такары арый чуть простой буолуоҕа. Онтон муус устар муус устарга иккис обновлениетыгар туох буолуо. Холобура мин Борҕонтон айанныыбын дии манна такси заказтааммын. Дии. Ону миэстэбин сөмөлүөт курдук талар буолуом. Инньэр олоробун да кэнньэр олоробун дии. Массыына туолан эрэрин көрөр буолуом. Дии уонна өссө маршруттаах буолуо. Миэхэ 9 час 15-ке кэлэр диэн билэр буолуо. Үнүр кыһалҕа буолааччы. Мин урут массыына хуойдааны Борҕонтон нааманы кэлэр хайыы була. Иккилээх таксины кэтэһэн баран кэлбэт алта буолар алта буолар онтон ыт курдук сылайан уон чааска биирдэ айаннаан кэлэр. Ону буолтах булай. Дьэ, мин хакастаатым. Ону тупсараҕыт. Аа, ону тупсарабын. Мин хакастаатым, ону көрөн олоробун. Массыына миэхэ бу чааска кэлэр диэн. Билэн олоруохтаах буолла. Ханна олоробун эмиэ көрүөхтээх буолаам. Хотулуу булахпына кэннигэр олорбаппын, иннигэр олоробун. Эбэтэр талабын. Дьэ. Ол онон туох буолуоҕа? Уникальнаһа. Уонна буоллаҕына туох баар буолуоҕа? Россия өттүн көрөн булаххына Этим деппепин дии. Этимче. Суднолар баа буолтар. Моторкалар. Оннук хуох би аналог хуох Россия. Е. Холор иник туох ми бар калка бар. Кебе кэлээчилэ, өлөхмэттэн кэлээчилэ, суруттарым бар була. Мин хантан токоттон тухайынан кэлэбин. Өлөхмэҕэ онтон күнү быһа кэтэһиэхпин наада. Оччо мин токоттон сакаастаан биэбин биэстээххэ бу моторкаҕа дьэ ИП ИП Балуевка дии. Оны мин уверенно кэлэбин була. Оны кэлэбин, оны кини уһун айаҥҥа мин. уоммуту кынайыннар. Холор ити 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 тугу быһаарыахтаахпыт. Кини уникальный онно буолуо. Анан туран балаҕана курьердарга ин удобный буолуоҕа. Курьердарга уу таһааччы уолаттарга эмиэ. Холор мин уу таһа сылдьабын диэн маннык көстөр буолуо. Телефон карта карта уу таһааччы сылдьар диэн. Эриэмин мин киһи аҕыска халаар ниндья кудик хайыппыт били. Мин була уу таһааччыны баттам раз заказтаан. Түгэни кэлэр була миэхэ. Маны биһи общество уу таһааччы эмиэ таксига дугидер. Уу бүтэ алла Уу бүтэ алла дии. Аны заказтыыр Утатамма олороҕун был. Эн ыалдьыттар кэлэллэр, дьон кэлэллэр. Оны ол дьон кыайан чэйдэппэккин даҕаны уун сохпот. Ону холобура чугас баар ууну көрөрүм буолла эмиэ 5 мүнүүтүнэн кэлэр, 10 мүнүүтүнэн кэлэр диэм. Удобнайын талар талыам этэ. Ити түн баһара буолуоҕа. Хөп, онуттан туох була. Главное, бу уларыйыахтаах закон уларыйытыгар кини изначально сөп түбэһэр буолуо. Ол аата кини сокуон хайдах закон таҕыстаҕа дии күүһүгэр киириэҕэ балаҕан ыйыгар. Эп ол ол онно кини сөп түбэһэр буолуо. Ол аата үлэлиир, хамсыыр. Кини уларыйыылар буоллахтарына даҕаны хасыы да уһуктан турбут кини баар буолуо. Оннук киһи санааттан. Потом бүтэрэн эрэбит. Күүскэ эрэнэбин. Киллэриэхпит. Онно обращайся оҥордубут. Манна кэлэриэх попал. Онотон ити түөрмэ үлэ сылдьабыт. Бэлэмнэнии үлэтин диэххэ. Дьон кыһалҕатын наар быһаарыы олох боростуо дигэттээх. Дьон кыһалҕатын. Кыһалҕатын диэн диэн кыһалҕатын диэн тыл түбүгэ. Дьон түбүгүн. Хайыына. Проблема, кыһалҕа индиэн титулар баала дии. Түбүк. Инни туттуохтаах буолар. Атын диэбэтэхпит иһин баар буолла дии. Көмөлөһүү диэх. Көмөлөһүү. Көмөлөһүү. Көмөлөһүү диэн быдан үчүгүйбүт. Дьоҥҥо көмөлөһүү диэн. Кыһалҕатын быһаарыы диэн ол дьону изначально кыһалҕалаах курдук көрүү. Дьоҥҥо көмөлөһүү, дьон олоҕун тупсарыы диэн диэх. Мен оннук хайыбын. Этиэхпин баран эдэр ыччакка больше дии. Наһаа ытаабакка соҥообокко позитивно оҕус. Барыта кыалла, барытын үлэлиэххэ-хамсыахха, оҥоруохха, ыарахан тыллары аҥарымыахха хахай туга бар дии диэбит курдук. Дьэ бэйэҥ бу халайааччы быһыытынан. Халааччы киһи хайдах буолуохтааҕый? Уонна эн бэйэҥ хайдах халайааччыгыный? Диэн дигини. Дьэ Халайааччы киһи араастаах булай. Дьэ. Хайдах буолуохтааҕый диэн. Мин мин холобур бэйэм тэрилтэбэр бэйэм үлэһиттэрбин кытта уопсай быһаарылар ылым. Тоҕо ол сыыһа сыыһа курдук буолар эмиэ. Это дьон санаатын истиэхтээх буолар. Дьон санаатын истиэхтээх дии. Дьон санаата целом биир санаатын тутуохтаах буолар. Учуоттуохтаах. Хаамай оннук буолуохтаах. Уонна справедливай буолуохтаах дии. Киһиэхэ итэҕэстэрин-быһаҕастарын этэр да буоллаҕына бэйэтигэр этиэхтээх. Бэйэтигэр бииргэ манна олор. Дии эн маннык гыныма, оннук гыныма диэн. Оннук оннук диэн көрөбүн. Уонна оттон эппит тылын толоруохтаах буолла. Тугу эрэ уонна халайааччы диэн эппиэтинэс. Мин аҕам өр кэмҥэ баһылыгынан үлэлээбитэ, нэһилиэк баһылыгынан. Холобура, мин кинини пример курдук көрөбүн, төрөппүт аҕам. Олох көнөтүк наар дьон туһугар дии, наар дьон туһугар көнөтүк уонна кэмсиммэт курдук олоруохтаах ини. Мин олоҕум барыта барыта көнө диэн эппэппин. Но мен оны талаһабын була. Ол бэйэм салайааччы быһыытын. Кэмсиммэт курдук үлүйэхтээх хамсыахтаах салайааччы инникитин. Талааннаах киһи, хатабыллаах киһи бу удьуор дуу эбэтэр тулуйуу тулуйуу эйгэ дьайыыта дуу? Хайа олда? Холобур талааннаах киһи диэн барбыт. Оо дьэ бадьаха талааннаах киһи. Бу удьуор дуу диэн ген генетически байдар оҕолоро байдар дьэ аристократ аристократ математик оҕото математик ду тулалыыр эйгэ дьайар ду бу ду тулалыыр бу талааннаах киһиэхэ буоларга ситиһиилээх киһи буоларга дьайар ду бу тулалыыр эйгэ эбит ханна улааппыт эйгэ талаан талаан диэн туох эбит ол диэбит честно талааннаахын да мен эмиэ бэйэм вопрос биэрдим мен туох талааннаахпын диye. Талаан диэн суруйааччы, дьэ Пушкин, дьэ ырыаһыт талаан куолас дьэ холобура да Таан удьуорунан да бэриллэр уонна туох диэххэ Интэриэһинэй вопрос Талаан диэн талаан диэн талаан буолар. Талаан диэн бэриллэр киһиэхэ үөһэттэн бэриллэр. Үөһэттэн бэриллэр, талыллар дии. Тоҕо эрэ бу киниэхэ бэриллэр дии. Туох эрэ сыаллаах-соруктаах бу олоххо ким эрэ киһи кэлэр былай дии. Ол иһин булан бу дьоҥҥо кинини туора уратылыыр буолар уратылыыр. Дьону ити эмиэ үөрэттин диэн, дьоҥҥо пример биэрдин диэн, дьоҥҥо туора биэрдин. Оннук бэриллэр талаан. Онтон удьуор диэн удьуор диэн баар бу биһиэхэ халарга дии. Холумтан диэн тыллаахтар быта. Мин эһэбэр эбээбэр үөскээбит холумтан. Холумтан диэн ну кини больше сылдьар маннык туох смыслыгар этэр буолла. В целом смыслыгар этэллэр буолла. Дии холобура холумтан. Өлөн охтон биэрбэт диэн диэбит. Дии. Ситиһэр диэн диэбит. Инник холумтан диэн биир оннук смыслга этэр буолла Ол иһин булан ити киэҥ баайы тугу ыйыттын диэн вопрос. Отон мен бэйэ санаабын инник билигин эппиттиир санаабын инник. Үлэлииргэ, айарга тутарга эйигин туох хамнатарый? Баҕаана. Баҕаана. Уонна санаа буолла. Киһи санаатынан кыайыахтаах буола бастаан. Дии саныыбын мин. Уонна оҕолорбун үөрэтэбин, бииргэ дьоммун үөрэтэбин. Санаа санааҕынан кыайбат буоллаххына ылсыбатаан ордук диэбит. Дьэ оннук дии саныыбын бэйэм. Санаа, санаа. Баҕаана. Көҥүл санаа диэн тугуй? Көҥүл санаа диэн баҕарбыккын оҥорор. Баҕарбыккын оҥорор кыах. Дии. Онно эн санаан тиийиэхтээх, эн бэйэн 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 бэйэҕэр көҥүл биэрэҕин. Олоххо араас тургутуулар бааллар дии. Ити бэйэҥ эттин дии. Олоххо барыта көнө буолбатах. Киһи барыта түһүүлээх, таххыылаах. Эйиэхэ отто бу олох ыарахан кэм диэн баар этэ да? Бар була. Бар диэхин киһи олоҕун тухары кыйба. Билин кэппэппин хин биир ыарахан түгэннэр бааллар була. Умнубат маннык эйигин маннык тутаһдьаар дии өйдөтөр, үөрэтэр түгэннэр элбэхтэр буолар. Сыыһа-халты оҥоруулар дии эбэтэр туора буолуута иһин биир иһин биир хайыы буолар. Баар. Тургутун, тургутун эн ону аастаххына, эн ону этэргэ дылы достойно аастаххына, бэйэҕин бэйэн убаастабыл биэрдэххинэ мин Мин ону аастым дии, мин ону тулуйдум. Ол аата миин олоҕум дуу, айыыларым дуу туохха эрэ бэлэмнээбиттэр диэн саныыбын мин билигин. Таҥараҕа итэҕэйэҕин дуу? Айыыларга, айыыларга. Хахайдаан. Мин эһэбэ ийэм аҕам уон аҕыстара оҕоломмуттар мин. Эдэрдэр була, бэйэлэрэ оҕолор була. Наар эһэбэ эһэбэм көрбүт буолан итэҕэлим олох маннык Хахалыы хахалыы маннык иитии диэн буолар да итэҕэл диэн буолар да дьэ хахалыы просто маннык ну просто маннык хаха бу хаханы хахалы бэйэ итэҕэл туохтаах буолар итэҕэллээх буолуохпут ол итэҕэлим миэхэ сахалыы иитии сахалыы итэҕэл айыы куһаҕаны оҥорума дьэ хайаама дьэ ол ол санаа барыта баар маннык окко маска итэҕэйэ сырыт көрдьөһө сырыт дьэ дьуарга тыыныма, хайаама, инник курдук өйдөбүллэрин ынырты итэҕэйэбин. А так нууччалыы вселенная диибин. Вселенная диибин. Куйаар. Куйаар. Куйаар диэн өй-санаа, дии, баҕа санаа, онтон хахалыы була айыылар, айыылар диэн. Хасы да айыылартан көрдьөһөбүн. Айыылартан көрдьөһөбүн уонна кэргэммэр этэбин. Айыылартан көрдөһөр, хасса да көрдөһөр киһи тугу ааспыта буолуой диye курдук дии. Дии тоҕо маннык кэлбитэ буолуой диэн. Биир олох бэйэтэ хайыыр буолар. Кэргэниҥ көрдөһөр да? Туохтан? Айыылартан. Көрдөһөр буолуо. Кэргэним диэн тугум буолар? Олоҕум була биин туох диэххэ Хаамай бу өйүүр киһим, хаамай маннык бар бары өттүнэн маннык. Тоҕо инньэ диэтим дии, кэргэни көрдөһөр да диэн. Бэйэҥ көрдөһөҕүн дии. Айылат итэҕэйэҕин, бэйэҥ көрдөһөҕүн, туолар диэн билэҕин. Кэргэниҥ эмиэ көрдөһөр буолла, икки төгүл түргэнник туолуон сөп буолуо дии. Буолуон сөп. Диэн Буолуон сөп тугу ол туох буолай? Ол көрдөһүү киһи бэйэтин ол личнэйэ буолай. Эн ол личнэйин буолай. Дии эн олох маннык дууһаҥ, сүрэҕин олох сокровеннайгын көрдө наар кыйбылаан дии. Кини маннык ынырык көмүскэлэ оһох санаа буллай. Ол иһин былаана киһи бэйэтэ хайыахтаах, бэйэтэ билиэхтээх булай. Тугу көрдьөһөрүн, хайдах көрдьөһөрүн, туохтан көрдьөһөрүн, кимтэн көрдьөһөрүн уонна тоҕо көрдьөһөрүн. Бэйэтэ бэйэтэ хас биирдии киһи бэйэтэ билэр. Суобастаах киһи диэн хайдаҕый? Суобастаах киһи диэн сымыйалаабат. Сымыйалаабат, соруйан тугу эрэ оҥорбот куһаҕаны. Сөбө оҕой. Маннык өйдөбүл баар дигэр. Ханна да иһит хайа баҕар киһи этэр кырдьыксыт киһи ыраах барбат диэн өйдөбүл баар. Эн туох диэхиниген ону? Бэйэм бэйэҕэр кырдьыксыт буолуоххун наада Бэйэм бэйэм бэйэҕэр кырдьыксыт буолуоххун наада. Бэйэм бэйэҕин албыннаамыаххын наада Дии. Эн бэйэм бэйэҕин албыннаабат буоллаххына, эн атын дьону албыннаабат буолаҕын. Үлэлииргинэн, оҥороргунан, этэргинэн. Дьон утары хаҥарарын хайдах ылынаҕын критиканы? Уустуктук ылынабын. Ээ, уустуктук ылынабын. Хайдах эрэ хайыыбын маннык туох сиэххэ Таарыттара. Таарыттарабын диэххэ. Таарыттарабын только бу эйгэ эйгэни оҥоробут дии бу биһи сыһыарыы оҥорбутугар дьоҥҥо барыта диэн Билэбин, ким эрэ сөбүлүү оҕо, ким эрэ санаата атын булуо дии. Но дьиэ кэргэммэр сөбүлэспиппит бу итиэн этэн курдук дьон саҥатын тулуйабыт туһуох диэн тулуйуохпут диэн тулуйуохпут диэн оҥордохпут тулуйуохпут Маннык өйдөбүл баар дьоҥҥо эмиэ. Ити социальнай ситимҥэ таххарбаттарас. Дьэ бу дьоммут үөһэ таххаллар дии. Үөһэ таххаары гыммыт дьоммутун дьэ таҥнары таҥнары бары баттаа да баттаа, утары хаҥар да хаҥар, үөх да үөх. Инэри Ити өйдөбүлү туох дьэһэнигин? философскай хостук саныыбын Биһи аҕалар ынырык тыйыс условиялара дьоно буолахпыт. Эн даҕаны, мин даҕаны дьэ. Атыттар даҕаны. Ынырык тымныы. Итии буоллаҕына ынырык иттии. Дьэ. Аны булааны туох булай. Аҕыйах мүнүүтэ таҥаһа уохарыттан хуох булаалыхын сөп. Масынан күлэ сылдьаннаҕына хуох булаалыхын сөп. Дьэ. Маскын мастаабатаххына тоҥон хаалыаххын сөп. Дьэ. Ону батта. Сайын иппитигэ оттооботохпуна сүөһүлэрим ачыктааннар хуох булаалыхтан сөп. Барыта туох булай. Маннык. Барыта маннык тыйыс. Тыйыс диэх. Уустук буолар тыйыс. Уустуктардаах тыйыс диэх. Ону барытын наар ааһабын. Күн аайы ааһабыт. Күн аайы ааһабыт сахалар. Ол иһин булана биһиги сахалар наар бастакы буолуохтаахпыт. Сахалар наар бастаан тиийэн ылыахтаах. Выживание закон туох диэн бар джунгли дииллэр барыта диэн джунгли диэн көрбөтөҕүм гынан хэрэйэбин эмиэ эмиэ оннук курдук дойду буолуо диэн ипитии буолуо не кыл сиэн эмиэ выживание курдук но биһиэнэ улаана тымныы өттүнэн буолар бренд дииллэр бренд это холод Кыдьык бренд булай. Тымныы тыйыһы барытын тулуйабыт бастакы буолуохтаахпыт, кыайыахтаах буолуохтаахпыт. Массыынаны иннибитигэр киллэрэрбит бат. Дьэ. Бастакы диэхтээх. Үлэбэ хойутаатым. Хойутаатым үлэбит уратаас хайдам мин үлэйим хапсыны. Барытын барытын аҕын нук Ол иһин баана ити атын дьоннор маннык били ордук буолаары гыннахтарына дии санаатахпытына дии ити Уйбааннаах уоллара Москваҕа үөрэнэ барбыт буоллаҕына Даайыстаах даача туттубут буоллахтарына биһи эмиэ оннук Ол тардыһыы улай дьигинэн тардыһыы инник үчүгэйгэ үтүөҕэ кэрэҕэ дьигинэн тардыһыы. Ону улаана арыый атыннык били хайыы буолбут. Таарабыт иһин биир таарыхтаахпыт булай туохпутун били маннык киниттэн өссө ордук буолуохтаах. Самое главное итиннэ дьыаланан хайыахха наада буолла. Тылынан буолбакка ордук буолаатыахха наада. Үлэнэн көрдөрүөххэ наада. Үлэнэн, поступогынан, дии. Тылынан буолбакка. Оттон ону тиһаным бэйэ. Мин бэйэм инник инник ылынам. Конкуренция. Конкуренция бар, хайдыы бар. Конкуренция суох, айдыы суох. Кинигэ кинигэ төһө ааҕаҕын? Кинигэни ааҕан. Билин бу кинигэ аахпаппын. Ааҕа сатыыбын. Билин Арсен Томскай кинигэтин ааҕааччым. Драйвер. Драйвер. Аахпытым мин. Мен аахпытым гына өссө ааҕааччым. А так буолана оҕо дьоммун ытты ааҕардым кинигэни. Библиотекаттан таххыбат этим. Биир кинигэни сүбэлээр ханнык эмит кинигэни бу эйигин атыннык көрбүт? Дьикти саас диэн кинигэ баар дии. Ынырык ылбахтаахпын ол кинигэ. Ол кинигэни үһүөлиигин? Ол кинигэни үһүөлиибин. Саха философията. Саха эр киһитин уолун өйө-санаата. Ону киэҥник хас сыр аайы онно ону туох баар бэйэтэ үөрэтии буоллай. Улуу дьон хоруйдуохтарай, хаха улуу киһи хоруйдаай. Аһаҕас буолар туох ыарахан Дьоҥҥо аһаҕас буолар. Бу кэпсэтэ олоробут. Дьоҥҥо аһыллан эрэҕинэ. Туох эрэ баар дуу? Киһи Мин Бу билин оҥорбут сыһыарым эйгэ оҥоруохтаахпыт диэммит. Ол иһин арыллар, арыллар, арыллан кэпсии сатыыбын. Наада, наада. Дьэ, этиэххэ наада буоллай. Манна мин бу кэбиниэтим ол иһигэр олорон кэпсээн ким да Эбэтэр биирдии киһини кэпсээн. Ону барыларыгар биирдэ кэпсээн, түргэнник өйдүөхпүт диэн. Кыдьык уустук, кыдьык уустук. Ол да эйин кытта хайдара кэстигэ үчүгэй баай эбит. Хайдара ону кэстэ олоробун билин та. Хэрэйбин бу YouTube булай. Уһуллар, онтон дьон көрөр. Ну, билин ми эн биһи кэстэ олорор курдук. Бэйэм миигин кытта кэстэ олоробун, бэйэм бэйэбин кытта кэстэ олорор курдук. Онтон дьонтон бу дьоннор хайда сыаналар. Ол кинилэр тохтороллор. Мин бу биэриигэ бэлэмнэнэрбэр дьоҥҥо миэтин биир даҕаны боппуруостарбын даҕаны эрдэттэн олох бэлэмнээбэппит. Кимиэхэ да эрдэ биэрбэппин даҕаны бу маннык боппуруостар баар буолуохтара диэммит. Кэлэн аһаҕастык кэпсэтэ буолла. Ону бу холобур билигин тем более билигин аныгы үйэҕэ дьон тэрилтэ баһылайааччылара кырдьык аһаҕас буоллара наада. Дьон билэр, бу истэр дии, көрөн истэн бу дьиҥнээх, бу албын диэн билэр. Ол иһин мин ити бэлэмнэнии буоллаҕына мин албын дии саныыбын. Эрдэттэн бэлэмнэннэхпинэ наар албын дии саныыбын. Ол иһин ити вопросты биэрдэхпинэ бэт соһуйаллар дии, соһуйаҕыт дии. Бу маннык вопрос уонна тутатына бу эппиэткитин истэр дьиҥнээх. Оннук эбит. Оннук. Дьиҥнээх буолар. Дьэ уонна Петр Васильевич, үс бэйэҕэр үчүгэй хаачыстыбаҕын эт. Үс үчүгэй хаачыстыбаҕын бэйэҕэр. Уонна үс үс таҥнары. Токуйдуга бириэмэ бар. Биэрэбин. Үс үс хаачыстыба. Бэйэм мин ол бэйэм хаачыстыба. Бэйэм. Мин бэйэм бэйэбэр эппит баҕарбыт баҕа санаабын туох да иһин толоробун. Ол ол хаамай үчүгэй хаачыстыбам дьаһаныбын бэйэм бэйэбэр. Бэйэм бэйэбэр кырдьыксыппын бэйэм бэйэбэр. Мин бэйэм бэйэбэр прямо ыйытабын, прямо эппиэттиибин. Үһүс үчүгэй хаачыстыбам Добрый бай мылачаначым. Тут үчүгэй хаачыстыба булай. Үчүгэй хаачыстыба. Добрый үчүгэй хана. Мен үчүгэй хана. Үчүгэй ханаалаахпын диэн. Хырдык ыраас санаалаах. Аны тандыра хаачыстыбаларгын. Тандыра. Уһулуччу киһи диэн суох билэбит. Уһулуччу киһи суох диэн билэбит буоллаҕа. Ону баар биир икки да буолуон этэ. Бэйэтиннэр үстүүнү бары бары көрдөөччүлэр үһү үсүһү гин аны. Көдьө көрө хатта. Хороҕор ыгым. Ыгым, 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 ыгымсыйыы баабылач. Өһүргэнии, ыгымсыйыы диэххэ да. Хорор хомуйуу баабылааччы, наһаа хомуйуу баабылааччы. Кии кыайан ону бырастыы гыммаккына. Ити оннук буолуохтаах баай. Уонна үһүс тугум эпиппин этэ турабын дии. Миэнэ миэнэ уонна эппиппин этэ турабын. Ону мин төттөрү барбаппын. Сыыһа да буоллаҕына. Сыыһа эппит да Баар сыыһа да буоллаҕына мин эбэтэр булаан. Эти хороник чыкын. Диэн этэҕэ. Ну стараемся, көннөрүнэбит. Вот, билин, ити билинэриҥ уже үчүгэй буоллаҕа дии. Аны бэттиҥ дии. Дьон холобур хороҕо киирдик хомотоллор араас балаһыанньалар бааллар дии. Или бэйэҥ хомотоҕун араас балаһыанньа барыны. Бырастыы гын диэн холобур кыайан эппэппит. Биһи ник диэтэхпитинэ анараа кимиин халаабай курдук көрүөҥ дьэ. Баар буолар Баар Этэн кээһиэххэ эмэ буолла. Туох Ити эмиэ туох вопрос. Мин ити туһунан нөрө бас токуйдаабытым эйигинэ. Олохпор да буолбут түгэннэртээн иин диэкут. Эн киниэхэ хайаан да диэхтээхин диэн буолбатах. Эн бэйэм бэйэҕэр диэхтээх. Мин бу киһини бырастыы гынабын диэн. Чэпчиигин чэпчиигин. Эн бэйэм бэйэҕэр эн киини бу бэйэм бэйэҕэр бастыгын. Ой, ону ким эрэ үөҕэн дуу хайаан да эн саҥараргыттан онтон кыанньыа диигиттэн кини тохтуобаппын. Дьи эн бэйэн эрэ кэбириигин. Онтон эн бырастыы бэйэм бэйэҕэр кинини кинини эрэ тугу эрэ кинини эрэ буолбатах тугу эрэ эмиэ бырастыы гыннаххына дии уже бырастыы гыннаххына эн бэйэҕиттэн ыытаҕын була. Дьоллоох киһи диэн хайдах киһиний? Дьоллоох киһи диэн оҕотунан дьоллоох буолуохтаах буолар киһи. Оҕон оҕон дьоллоох хараҕа ол бу сиэннэр туохтар Ри сааһыран эрэ палатия курдук Ата дьол диэн урут хаччы дьаһаныгын да дьол диэн былаас дьаһаныгын дьол диэн дьон билиниитэ дьаһаныгын диэбит дии ол буолбатах буо дьол дьол диэн холку дии хасыҥы күҥҥэ эрэл дии сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктаныы баҕарбыккын оҥоруу көҥүл буолуу ол дьол диэн Үчүгэйдик эттиҥ дии. Тэ уонна бу дьоҥҥор-сэргэҕэр тугу тиэрдэҕиний? Бэйэҥ идиэйэҕэр итэҕэйэҕин дии? Итэҕэйэбин. Бэйэҥ идиэйэҕэр. Хаамай ыарахан дьону итэҕэтэр. Оннук. Бэйэҥ итэҕэйэриҥ курдук. Билин боруобалаан көрөҕүн оттон. Итэҕэтэн көрүөххэ наада. Туох була? Тугу сыһыарыны оҥордубут, сыһыарыны приложение диэн буолбут, нууччалыы приложение оҥордубут, өйбүтүн-санаабытын барытын учуоттуу сатаатыбыт дии. Биһи үлэбитигэр-хамнаспытыгар, олохпутугар-дьаһахпытыгар, күннээҕи биһиги саха дьоно саха дьоно бэйэбит эйгэбитин дии атын омуктартан, атын атын эйгэлэртэн дии хаалсыбат гына сайыннара оҥоро олоробут. Онон саха киһитэ бу биир эйгэҕэ биһи бэйэбит эйгэбитигэр ыҥырабыт. Ыҥырабын, ыҥырабын. Бэйэн эн дууһаҕынан, сүрэххинэн, санааҕынан, толкуйгунан киирдэххинэ биһиги бэйэбит сахабыт эйгэтэ баар буолуо, кини үүнүө хайдыа. Оннук диэн этэ. Петр Васильевич, бүгүҥҥү бу аһаҕас кэпсэтииҥ иһин махтал. Эйиэхэ махтал. Уонна там ис сүрэхпиттэн эмиэ баҕарабын бу сахабыт дьоно, бэйэбит дьоммут буоллаҕа дии. Бэйэбит дьоммут бу дьон олоҕун тупсаран, дьон ити кыһалҕаларын, түбүктэрин быһаарар мунньар, судургу оҥоро сатыыр буоллахха дьэ. Онон ити Бу биир бу приложение олох боростой. Любой Google Play кидик таны бар ди. Киирэҕит оннуттан обращайся диэн этэллэр, обращайся диэн суруйдугут тардахан кэлэр. Онон ыалдьыттар бу көрөөччүлэрим бука ыалдьыттар диэн. Көрөөччүлэрбит бука бары киирэн хачайданыҥ, подпискаланыҥ. Уоннаттан бу хас биирдии биэриибэр мин туох эрэ туһалааҕы бу сахабыт дьонугар, бэйэбит дьоммутугар мээнэ биэриилэр буолбатах, бу хас биирдии геройдарым, дьоруойдарым миэхэ бу суруйаллар хороҕор эн наар артыыстары биллэр дьону таһаараҕын диэн. Бу холобур Петр Васильевич медийный киһи буолбатах. Мин бу биэриигэ бэлэмнэнэммин социальнай ситими барытын хастым. Ханна да суох. Айтишник диэтэххэ ханна да суох эбит. Аны мен дьиктиргии көрбүтүм. Холобур бу бэйэлэрэ ити эйгэнэн дьарыктаналлар уонна улаханнык хуохтар эбит диэн. Онуттан мин санаабар бу хайдаргытыгар баҕарабын. Бу приложениеҕытын саха дьоно барыта хачайданыан баҕарабын. Оннук. Хахабыт дьоно чи 500 этэбин дии бу 500 тыһынча хаха официально баар диэбиппаттар да. Ол аты 500 тыһынча киһи аҥардас мантан эрэ хачайданыан сөп буолла. Бэйэбит дьоммут. Олох боппуруос такуйдаатаха. Аны бэйэбит эйгэбит. Аны буолла бэйэбит эйгэбит. Аны бу ыарахан буолбатах, хаччылаах буолбатах буор босхо дии. Оннук. Уоннаттан эппиккэ дылы бу хачайдаммыт дьоҥҥо бу туһалааҕы эрэ аҕалар предложение буолар. Олоххор күннээҕи дьыалабын быһаарыахтаахпын, баҕарбыт табаарбын, услугабын ылыахтаахпын дии. Бэйэм дьоммун аймахтарбын кытта кэпсэтиэхтээхпин дии. Бэйэм олохпун көрө сылдьыахтаахпын. Аймахтарым, нэһилиэгим сонуннарын, дойдум сонуннарын, республикам сонуннарын, сөбүлүүр блогердарым сонуннарын, эйгэлэрин барытын биир сиртэн барытын көрө олордум. Баһаҕам диэн эйгэтэ. Биһиэхэ кэлиэхтээхтэр буоллаҕай. Биһи барбаккабыт. Тэ уонна бу инники күҥҥэ үлэлии сылдьар дьоммутугар кирдик хас биэрии аайы мин оттон бэйэм эмиэ ис сүрэхпиттэн эһиэхэ туох эрэ үчүгэйи туһалааҕы биэрэбит диэммит өйдөбүллээхпит, ол иһин таһаартыы сатыыбыт. Эһиги өттүгүттэн биһиэхэ махталгыт диэн биһиэхэ YouTube каналбытыгар эмиэ подпискаланыҥ, лайк туруоргутуна биһэт умнумаҥ уонна типа поделиться диэн баар. Онон бу биэрии дьоҥҥо туһалаах буолуо диэтэххитинэ хас WhatsApp-ка тарҕатылаан, чэ ханнык социальнай ситиминэн тарҕатаргытын баһаалыста бэйэҕит билэргитинэн. Онуттан биһиги бу биһигини көр мин эһиэхэ махтаныам этэ. Бу каналбытыгар хэттэ тыһынчаны биһиги эмиэ аастыбыт диэн Ону эттибит бу саха иһигэр 500 тыһынча киһи олорор буоллаҕына бу биириилэрбитин олох эбиһэк көрүҥ диэппин бу кинигэ курдук буолар эбит. Бу ааспыкка бу биир эмэ кэрэҥэр миэхэ үчүгэй этте. Эдуард бу биириилэргин хүтэ көрө сылдьабын диэтэ онон хороҕор интэриэһим ол курдук буолар диир. Ну ый иҥин буолан бараммын хадыр адьаха көрүөхпүн наадыйар бириэмэбэр киирэммин көрөбүн диэтэ. Онно мин бу биэриилэртэн элбэх туһан ылабын диир. Онон бу бука барыгытыгар биһини көрөөччүлэргэ эһиэхэ барҕа махтал, подпискаланыҥ, онтон аныгыскы биэриигэ көсүөххэ дылы.